Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan aqyuif aqnyir deuq nae parya mawr dzoe mirnae laqghaq baq caer mya siq. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, ngaq ha jawrshar dov mya. Nawq ha lawr jawrshar dov mya laf. Yawjawr nawq ha mawr lar jawrshar dov mya laf. Paqmawr der le nar, aqtir ni nar aqdirnyaf nae tae yamawr gar dur. Aqdirnyaf tae yamawr gar dur nga lawr. Pawr-aq aqjeq mirnae ngar nar maqcav ngae mir-awq. Nawr ngar laer lar nar, maqkaq nga mir nar, maqkaq mir khawf nawr myaqmyaq nar nar maqmyaq ni nar nawr nga lawr. Nar aerkhawf ni วันศุกร์ kakeuv lar nga jir nae nga nae. Nawr ngar maqnga, วันศุกร์ ngae mir ngar maqnga. วันพฤหัส Nymrcif nae, nar nishawq, nishawq nar yif maqlir nae, nishawq nar uqcif paw, nishawq nar วันศุกร์ nga nae ช่วงเช้า nar nawr sheuqghae maqnga dawqtsaq. Awr, ngar mae, ngar mae. วันศุกร์ nishawq jir-eu, nishawq jir-eu เช้า nae jaceuq gar sheuqghae. Hawr nae วันเสาร์ nga jir-euq พิธีจบ jav gar, เพราะว่าไลฟ์สด mae awr. วันศุกร์ วันเสาร์ nga jir-eu พิธีจบ jav gar, arjeq nishawq gharduq arcuiv aer maqngeur mae. Nishawq ฟื้นฟู saflar kurnoeq-eu yawbui. Tirciv nar teumae myav-aer laer maqnoeq taq-awr jeq mirnae nga nar, nargawr ghawqmyavni jav mirnae lawr, ngaq ha jir-euq ghovshaw mar laer nar, nawq ha jir ghovshaw naeqlaf-awr, aqjeq-aer dzeurlaf ngae jeq-aer maqmyaq-a, dzeurlaf ngae jeq-aer nyiq mir smq mir maqjav, dzeurlaf ngae nar smq mir smq mir laer janr lar maeq lawr, aqyuif nyir deuq-awr. Laer nar, khof nan nan beu yawjawr navluf พิธีจบ laer jav mae lawr. Tiq mir jav taef nga khof nan. Tiq mir jav taef-a. Nar teumirnae gaqjeq gartaw jawr deuq jawr nar khawfni, laf-anr nya taef-a-awr, laf-anr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer car jaceuq hawr nae, guiqlanq dawq nar saqlaq lof-aer ganq, guiqlanq dawq nar saqlaq lof-aer ganq mae-a lawr. Lawqcaf pu ma bae jawr-eu saqlaq lawr. วันเสาร์ ngae nan nar, วันเสาร์ ngae nan nawr aer-awq, ngar tae jeq bi ngaeq saef nya. Jawrjir-eu yawbui nga nae, saqlaq kurnoeq-eu maqkeuv lar mirnae nishawq nar bartirsaq mr-eu. Awr, ngeur mae, ngeur-a, bartirsaq mr jav-a lawr, uqcif paw. Bartirsaq mr mawf-eu tsawrhaq deuq kawrmar yawkeuv nar yawmuiq mae. Bartirsaq mr nar oeq laf lawr, oeq laf, oeq laf, oeq laf ngae teu ngae. Ircuf shawr-eu laer nga lawr, yawawq laer ghovshaw nya paq-aer nar beu ircuf shawr-eu lawr. Nar, maqaer taq, maqaer taq nya laer khawfni, jawrbaw aerkhawfni, dovlar nar ngar jeq yawr muiq nga lawr, maqaer taq khawfni aer ma. Teumirnae ircuf shawr mawf mya, mya nar khawfni oe nae ircuf shawr nya taef lawr. Aqjeq mirnae nar yaerdawq khawf nymr mae nae ircuf shawr-eu tiqkov lafkhoer tiqpov maqngeur nar nyiq pov laf laer tov jav taef-a. Nar teumirnae aqsur yaerdawq khawf nymr lafkhoer bae nae ircuf shawr mawf nya nar saqlaq lor shawr naeq mae-awr. Saqlaq lor nar ircuf shawr ghae keuv nar saqlaq lor nae bi shawr mawf mya lawr. Nar ngar jir saqlaq lor nae bi shawr-a. Aerkhawf, saqlaq lor maqngeur jeq. Saqlaq lor arganq tiq ghaq noeqtaq nya nga. Teugar shawr-eu nga. Yawbui jav ngae laq? Jav ngae. Aerkhawf ni haeq gar nishawq. Nishawq maqnga, sawrpaeq. Sawrpaeq. Nishawq mae. Ngar bae nae ba aer yawq-ar jasiq. Nishawq aqyuif aqnyir deuq arlawr nar, aqjeq paq nga. Heugar deuq-anr aqjeq nga maqghof ler garmanr kaq nar khawf yuf nya mae lawr. Yuf nya mae nar yuf yar burban mawr-eu laeqhmq taq ma de. Oe nya nar khawf, oe nya taef-a. Aerkhawf ni teumyav myav laer maqnoeq taq ya ngaq ha jir ni aer ma. Kov bif jav mirnae lawr. Teu nar ni maqbi siq bi gaq lawr, teu nar lawr. Dawqpae jawr-eu bisiq bi gaq nga nar, dawqpae jawr-eu lawr, oe nya-eu. Irlar caw nya paq-aer ma. Maqngeur nar yawkov lof nar yawmyaq, yawmyaq-eu-a. Dzeurlaf ngae nar, hawqloe ma tirpaq cuf myaq bae janr maeq lawr. Nar aerkhawf ni tiqnan khof nar, awrjeq uqduq tanqnymr bae nae, uqduq tanqnymr bae nae tae janr-a pirtiq tsov maqaer yawshuif shuif laer ghae tiqjeq pyeuf mya. Nar nymq-mr yaerdawq khawf nymr lafkhoer harjaeq lar deuq lawr, zaqdeuq nar myaqmyaq bi ghofler taq. เจ้าหน้าที่ gar jawr deuq nar nar yaqdeuq nae, yaqdeuq aernar tiq ghaq nyiq ghaq jawr taef jeq nga nar yaerbof jawr ya laer, laer caev caev paw maqpaw caev caev laer laeqhmq luf mae aqyuif nyir deuq arlawr. Awrjeq jawrjir-eu yawpuq bae nae laqkhaq caw caer gharduq, tov aer ma. Tov lo aqcaev ma lar-anr gardawq gharduq aer ma lawr. Aqyuif nyir deuq laf-anr shaw nar tif laer toeq nya taef de aer lawr. Aqdirnyaf hawkar-eu maqngeur ma aqsur-aq laf-anr dzeur nawr. Nuicuir maqhaw laf. Dawqcawq puq ma de, arlawr yawqghaq navluf de, arlawr oe peudzeur nar khawf dawq ngaeq nya taef de. Laer dawqcawq tiq ghaq tirghaq puq kar-eu arlawr. Aer ngar beuq gardov le-anr taq nga. Irkanr pawjawr tsawrhaq deuq arlawr, aqsur aqdui ha aer lof lawr. Aerkhawf aqdirma aernar ghaenya nar โควิด maqjav-eu nar-aq cawqcawq taf mawf nya arlawr. Jawrngae mr ngae paq lof lawr. Tsawrhaq yawmyaq myaq-a oe-awr nae saflar khoer nae-eu yawbui dzanr car jaceuq laer lawr. Khoerngae lof dzanr nar nar muiq maqsiq-awr yufdeuq arlawr. Naqyaq khof janrnya ni laejae nga lawr iqnyir deuq-awr bae โควิด teu hmq bae nae teunav nar maqpar ngeur nga lawr ngeur beu ท้องถิ่น laer pyeuf-ir sawq nga โรคท้องถิ่น laer. Aerkhawf ni yayanr nga lawr har ghaenya gar nae. Or iqbax sharpyaeq ma iqnyir deuq lawr. Yayanr mae lawr teu nga laer โรคท้องถิ่น pyeuf nga laer-aq, pyeuflar taf nar ผลข้างเคียง lawr. Khoer hmq can tae lar lawr jeq tanq lar hmq khawf yawkhav teu nga laer yawsaq lawr yawsaq. Aqcuiv yawsaq mae yufkaf ler ngae ngaq-aer turlar ngae hmq baenae deuq-a jeq nya. Kawrma nav tav laer noeq lar sawq nar ircuf tav laer yadawr kuqbyan nar gui maqsiq. Saf ghawr jir ni-euq teunav nar maqte paq-aer lawr. Tov lof-aer nya. Maqmyaq nar saf nya, maqbyan lawr saqpawf bae, saqpawf-awr bae nae maqsiq-a jeq laer maqsiq-aer ma teu arciv yawdeuq nga. Nyawq-ir nar ma nar heugar iqnan jir-euq ngaqnyir lawr ngaqnyir, ngaqma tov laf nae ngaqnyir khawfni nyawq ler nga aer lawr. Khawfni maqgov-a laer aernaeq ma. Tiqjeq maqghae nya-aer mae ngar jir tov-iq ma yawf jawrgar nar maqguv ni zanr nga yawf jir-euq aerkhawfni nymr gawq gawq hmq myaq jeq nya jaer iqnyir deuq. Ngar mae ngar mae nymr gawq gawq lmq-ar jeq jeur-a laer tiq ghaq taef tiq ghaq taef maqngeur nga yawqha nar oe-a laer jawr nga. Ok, aqyuif aqnyir deuq lawqmya ghaq lar-anr janr nga lawr dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq de lawr lar-anr sawq nar tsawrmyanr khawf naeq-aer nya taef-a jawr nar-awq gardeuv khawf jawr nae tsawrmyanr tiq ghaq-aer maqsiq nya nya. Ok, nymrcif dawqcar nar ma lamq nar. Aqyawf maqbi smq-ir-a deuq lawr deuq ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma lawr. Yawqha navluf dawqcawq puq ma iqnan ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqcar tiqbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu Yawmuiq mya. Dawqshar soe bymr nar aqdui ha aqgeu khof ngae car. Mirnuiv khof. Mirnuiv khof maqngeur jeq-a. Mirnuiv khof mae. Mirnuiv khof aqdui ha gar mr jawr jawr ngae. Mirnuiv khof, mirnuiv khof maqngeur paq. Nar aqgeu ngae khof-a nar, fuiq nga ngae khof car. ฝึกงาน ฝึกงาน ngae khof, mirnuiv khof nar น่าจะเป็นช่วงก่อนที่ aqdui ha maqjir minav-aer maqter car maqnga. Maqnoeq taq nya-aer lawr. Teunav nar maqpar noeqtaq nya mya jeq maqngeur. Aerkhawf ni, ghawqmya jawr nae car nga lawr. Yawmuiq mae dawqcar-eu bymr khawf ni ma, pawqtsuif dmq-awr dawqcar-eu bymr bae car ngae tiqpov nav, pawqtsuif maqdmq tiqpov nav laf maqbaf dir nae jawr ngae, aqjeq-anr รู้สึกผิด lar. Taqbymr sharlar nar, saqlor lawr, pawqtsuif bidmq nga laq. Nar khoerngae jeq tiqpov maqjanr peuq law nya. Aerkhawf ni sanqbof jawr ngae, aqda saqlaq lor nae jawrjawr-aer car car-aer, lawr tov lof-aer janrjanr lawr mya jeq janr maqlar-eu yawmuiq mae laer aermawf geuf ma lawr. Pawqtsuif dmq-awr aqlaf bafdir-awr jaceuq ma laer car Miqyaer, Miqyaer-anr bae car-awr jaceuq jeq pyeuf nga lawr. Nymrcif khawf ni pardmq dmq nae dzawgeuf ma-a lawr. Pardmq maqgeu jeq pardmq ma. Maeqbawq bif-eu pardmq-a lawr. Nar, nyiq pav tiq pav laer par jav nga yawfjir-euq lawr, Kalizaq-eu yawfjir laer nga aerkhawf ni garhmq nar, maqanr-ir maqanr-ir siq. Maeqbawq bif-eu garkawv jawr lof-aer deuq ha lawr. Maeqbawq bif-eu garkawv, maeqbawq bif-eu jawrdeuv mya. Jawrdeuv 12. Jawrdeuv 12 bae jawr lof-a lawr deuq ha lawr nymr nar lawr jawrdeuv 12. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima jeq yaqnyir deuq-a lawr, ghawqshaq-aer ghae nuima ghawqmya pov mya-aer keuv-a lawr, nymrcif-aq saqmanr baenae ya oe-anr ghae jeq nga. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima, ghawqshaq-aer ghae nuima maqghae haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a jeq. Laeqtov-aer nga cawq. Aermawf geuf nar ghawqshaq-aer maqghae-eu tiq ghaq maqjawr-a aer nga, ghawqshaq-aer yawqghaq navluf tov ghawqshaq-aer ghae-eu nuima-anr nga laer lawr, yawqghaq navluf lawr. Yawqghaq navluf tiq ja maqngeur nar tiq ja bae ghawqshaq shaq-aer ghae haw nga lawr. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq ghawqshaq-aer ghae ler kawr-eu lafmur maqdur ler nga lawr. Beugar nga lawr. Taiq paw nar, aqjeq paw nga taiq paw. น้อยใจ น้อยใจ ใช่ไหม ghawqshaq shaq-aer ghae-eu lawr, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu น้อยเนื้อต่ำ tov mae, น้อยเนื้อต่ำใจ tov mae. Tov lof ya ngaeq nar aer ma. Oke, heugar uqshoe laf-anr nae hawlar aqdov sawqdoq hawluf mar de jeq lawr, guiqlanq huiqma lawr nar Miqyaer-anr jaceuq ma jer. Nar tiq ghaq nav nar khawf ni tiq laer toeq laf ngar ghawqmyani nar dawqcar narhaq ma-aer ngae โอเคครับ laer aer-eu jeq nga-awr. Guiqlanq huiqma-aer lawr laf-anr nae jawrluf-eu 30 ghaq jeq ni jawrluf ngar. Aqyuif aqnyir deuq yawqha nav jawrshar dov taef-aer noeqtmq mya nar teumirnae guiqlanq sharcaw jeq awq ni, arlawr jav nar khawf ni bof le nya taef-a, maqjav nar khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, maqjav-eu khoer-aq yawqghaq nav jawrmuiq jawrshar dov dov-aer dzaqdzaq dawrdawr dmq ghaq dmq lmr jav mirnae, teumirnae Miqyaer guiqlanq ya jaceuq nga lawr. Yawqha nar uqdawq cawq puq ma laer tiqpov paq-aer marsiq. Arlawr nymq-mr haeq gar baenae dzawgeuf gar le-anr kar-euq mae. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima laer gar ardanq baelar gar aqjeq laer nga dov daef lar. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima laer aqjox-aer ghae la arlawr. Ghawqshaq shaq-aer ghae nuima laer aerkeuv tiqjawr, aqjox-aer ghae la arlawr. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, aqjox paq nga maqsiq nya, maqsiq nya lawr. Ghawqshaq shaq-aer ghae-eu lawr. Ngar ghawqshaq shaq-aer ghae tsawrhaq laf-aer lawr. Yawqhar yawqha maqcawq caer haw tsawrhaq lawr. Yawqhar yawqha bae maqpov caer haw tsawrhaq deuq nar, yawqha aqjox ghae la laer maqsiq nya. Aqgeu ghae ngae ghawqshaq shaq-aer ghae la lawr. Tov-aer ghae-eu aryamq bae maqsiq nya lawr. Nawr ghae haw-aer mr nga la. Ghae haw ngar nae yawqha nav ghae haw maqjaer laqgar aqjox ghae la laer gar uqshoe aer-eu lof-aer, ghawqshaq-aer maqghae haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aertaq nga lawr. Yawqha nav ghawqshaq-aer ghae haw mae laer tov-aer taq nga. Tov ma-iq, yawqha nav aer ma-iq, nawr khawf lawr, ngar khawf lawr nar, Sanqpaq Yeqsur deuq ghawqshaq-aer ghae haw-eu nawr sharnoeq hawsher, mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqghaq navluf ghawqshaq-aer ghae haw mae laer lawr. Ghawqmya gar yaerbof yaw-ir lafkhoer khawf ni ghawqmya ghaq mawrlar mae lawr. Ghawqshaq-aer ghae nuima aertaq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq-aer ghae-eu kawr maqkawr khoer jir ni-eu, yawqhar yawqha nae paq ir nga siq khoer lawr. Teumirnae aqcuiv gar khawf ni ghawqshaq-aer ghae-ir yawr ghoe nya-eu tsawrhaq dmr nga nar, tiqdeuq aqnav nar khawf ni ghawqshaq-aer ghae-ir-eu teunar maqkawr. Tiqjeq lar paer aernar, noeqtmq jeq-aer khawf ni paq ir nga lawr teu. Ardzaeq noeqtmq jeq nar beu ghawqshaq-aer ghae-ir-eu myaqdzaeq mae laer tov mae lawr. Aqcuiv tae ghawqshaq-aer ghae teunar noeqtmq jeq teunar maqjav mir. Teunar noeqtmq taq jeq maqjav mirnae teunar maqghae jeq nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr, paq ir tsaf ghae kar-eu ma-iq, maqnar nawr tiqjeq paq jav-a. Irtsaf maqnar nyiq jeq tiqjeq ngar gui ma. Yaerbof Jarlif heu garkawv aqjox-aer aer-eu la jeq uqshoe aer-eu lof-aer nga lawr. Yaerbof lafkhoer khawfni ghawqmya ghaq, ghawqmya gar ghawqmya canr bae nae ghawqshaq-aer ghae-euq mae, jeq laer mae laer ghawqmyani aertaq mae lawr. Aqsur aqsur-aq anr-eu nga nawq nae hawmawr. Aqmyaq nar, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu nuima Jarlif lafkhoer noeqkeuv nar, yawrbav dae noeqmawr lar nya. Yawrbav sawr-euq sarsaq maqghae baq dur khoer-awr, tiqjeq ngoe gar nae-awq ni sarshuq ni maqnar nar maqsiq, yaq bishir jir maqsiq, jeq yaq bishir jir maqsiq, saqlaq dar ghawf siq jir laer, awr aqyuif nyir deuq-awr, aqsur-euq sarsaq-aer-awq ghae-aer paq-aer nga khoer-a. Nar teumirnae maeqmyaq nar, yawrbav dae noeqmawr lar mir-a, yawrbav lar saqciq heugar bae noeqmawr nya lar, saqciq, saqciq tiqsiq taer ciq taer khawf, narni saq gar lawr, saqciq ciq haw taef-a lawr, ngar saqciq ciq-eu dov ngar lar, ngar khawf saqciq ciq haw yawmyaq-aer lawr. Teugar tiqpov siq lar nar, nyiq siq laer siq lar nga mae lawr, nar saq maqsiq, saqciq ciq coer-a lawr, nar tiqpov yadzaq ngae nae heugar uqduq bae taer tiqjeq bi byanlar laer byanlar khawf ngar saqciq ciq laer lawr. Aerma aerma teu aerma, ngar nmr maqciq haw-a, arnavni nar nmr maqsiq-aer khawf, aqyawf ha nar gar yamawr nga lawr. Ngar nae nya nar laer, sanqbof jawr ngae lawr, saqdawr lar paq lawr, hmq myaq pov lawr, saqciq ciq nar maqbi siqnya mawf mir lawr. Tiqjeq maqghae lawr, teu can can lawr, nar zaq nar cawq deuq nar muiq muiq lar lawr, hmq myaq pov khoer diq nar lar laer maqyaer maqyaer lawr, nar lar lawr lawr, yur laer maqbi danqdanq-aer, dzanqdzanq-aer can laer maqyawf yawf. Saqciq ciq nar saqdawr lar mir lawr, yadzaq ngae lawr. Laer ghae tsawrhaq jawr nga yaq yaq ngae saqciq-awq narni ciq-eu laer lawr. Teu-aer keuvle nar ma, aqjeq irjeuq byaq dir nya saqciq garkawv laer. Maqngeur, maqsar saqghae lar-eu lawr, mawrdo dov lawr-aer siq mir-aer lawr, yawrbav lawr, yawrbav lawr. Ngar mae ngeur ngar jir irdov laejae mir-a. Yawrbav-anr nae tafler nae jeq nar Morseq maqaer, aqjeq nga, Daqbir maqaer, Daqbir beu yawzaq nae-eu saef bi taeq-awr nawr sharnoeq-awq caer yanyir deuq-awr lawr, dirha yawqha zaq deuq dirha baenae daeqlar taef deuq aer-awr, maqsar ghae-ar maqngeur nya. Nawr daeq haw ma. Ngar laq, ngar bi daeq haw ma, ngar daeq haw ma, ngar nar ngaqma bae arciv par diq keuv naeq siq-aer lawr, ngar nar ngaqma lawr, yawqha yawqha ma bae par diq keuv naeq siq-aer lawr. Lawrgar Daqbir lof-aer ngeur saq jeq mae. Ngeur jeq mae. Yanyir deuq-aer lawr, yawqha nar-awq arcuiv แบบ mufbuf turhaw jav paq jeq mirnae nar, dirha maqdaq beu khoer heu maqsiq-aer, Miqyaer khaer maqsiq-aer, jeq jeq maqsiq-aer, tov ngaeq lar haw mae lawr. Jeq yamq lawr nar zaq pyeuf-eu mirnae, zaqguq pyeuf-eu mirnae, yawqha nuima maqlar mir-aer, yawqha cawq nae irnar buq buq-aer, maerca ni เป็นไรไม่รู้ laer ghae lawr, tov ja ir ja ir nya mae lawr. Aqyuif nyir deuq tov janr haw maqsiq-aer yaya ngae, aerkhawf ni, ngar khawf ni janr haw ma, aerkhawf maeqshi nmr maqdaeq haw-a ngar jir. Tiqkawv paq ngaq nae aer-a. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima ma, ghawqmya ghaq-anr nga lawr. Saqlaeqlav tsawrhaq dawqtawvluf khawf-anr mae lawr, Saqlaeqlav tsawrhaq deuq nar, ghawqshaq shaq-aer ghae-a mir-a, ghae lar nga aernar, yawqha nar Miqyaer bae byaerdzae ngae, Miqyaer bae byaerdzae ngae tiqjawr keuvdeuv deuv lar nae ghawqshaq shaq-aer par ghae lar beu yawqha lawr. Ngar mae lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmya ghaq jav Jarlif lafkhoer nar lawr, teugar nae boftaq nar Irsaqleqlav tsawrhaq khawf ngeur nar nae, Erliryav khawf ngeur, Yornav khawf ngeur, ghawqmya ghaq lawr, Beqtuvluv, Pawrluv khawf lawr, Beqtuvluv, Pawrluv. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer ghawqshaq-aer maqghae haw tiq ghaq maqjawr nga ma-aer-awr nar, teumirnae aqdirha ghawqshaq-aer ghae nuima ha yawdoer larkhawf maqngeur ya khawf, kaqnoeq khawf-ir ma, yawmuiq jeq-anr laer lawr. Hawkaq iq kar-eu smr nawr geu. Smr kawv tiqkawv nar, aqgeu jeq nga-aer nar lawr, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq aqjox-aer urlar-eu la lawr. Teu nar, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq aqjox urlar la laer tiq ghaq paq nar gharduq nar maqsiq nya-eu tsawrhaq ghawqjawr paq lawr. Aqjeq mirnae nga-aer nar, tiqpov siqlar ngae-aq haeq lawr, ghawqshaq shaq-aer ghae nuima anrlar dzeur-eu sawr, yawqha yawqha maqcawq haw mir lawr, สังเกต lawr, สังเกต laer nga taq paw nar maqcawq haw ma, aqjox-aer armyan urlar nga laer maqhaw haw-euq mirnae lawr. Aqjeq garkawv pyeuflar nar ghaelar nya laer, aerpanq geuf nar bo yawqha maqsiq nya-eu tsawrhaq nga lawr. Nar, teu garkawv baenae arcuiv parya ja nar beu, ghawqshaq-aer ghae nuima teu aqjox jov ghae ngae urlar nya-eu la, aqjox ngae pyeuflar nya-eu la nar, uqshoe nawq nae aer-eu lof-aer laer, bawrdo bae saqciq ciq ngae, aqjeq laer maqsiq lawr. Tov ghae, hawr nae aqcawq lof-aer maqnya nya, ghawqshaq-aer ghae nuima anrlar de. Hawr nae วันแม่ keuvlar nga lawr, ไทย mirkhanq beu jeq jeq jav nya mae, วันแม่ maqsiq, วันพ่อ maqsiq, วันเด็ก maqsiq jav mae-awr, heu myaq myaq smr jeq nga. Te, วันแม่ keuvlar nar, aqma maqjawr deuq nar ma, aqma laer maqsiq-aer noeqlar mir-a lawr. Nar maqngeur nar khawfni, tiq ghaq tiq gar jawr, myavpyawq myavmawr noeqmawr lar-eu lawr, ghawqshaq-aer ghae lar. Hawr nae aqda arnan khawfni aqjeq laer, aqda maqjawr nya laer maqsiq lawr. Nawr ghoe haw ma laer mae lawr. Nymrcif aqdui ja-awq-a. Nawr aqdui ghoe haw. Kharnawr ja-ir taef, kharnawr, kharnawr, aqlawq lawr ja-ir taef, nymr nae maqja la, nawr maqdae ja-awq nga nar, nawr maqdae ja ma la. Ngar nar, aqma deuq ja ma. Khoer-aq, jawr-aq jawr mae daef lawr, aerkhawf ni yawnyir ngae nae ghawf-ir mirnae lawr nar, nymr-aq mawrkhof-awr nae ngaeqcawq ma, awqshoe jir ngaeqcawq ma nar, awqshoe nan-anr paw lawr nar, khoer-anr ngaeqcawq ma nar, tiqjeq maqghae nya nga gharduq-a lawr. Aermawf geufma lawr khoer ngae bae, ur aqgar jawr maqsiq laer tov noeq lar law mya. Heugar yaerdawq khawqnymr maqjawr le nmr teu nar maqnoeq nya siq nga khoer nae. Jeq mirnae nga nar, yaq yaq mirnae maqsiq-aer nar, aqgar jawrle nae, aqcuiv aqcuiv tov noeq lar laer ghae-eu huiqlar nar, aqgeu ngae yamawr maqsiq laer lawr. Yamawr ngae aqjox ghae law maqsiq laer ghae tov noeq, tov noeq haw mya. Nar, aqma arnan keuvlar nar maqsiq-aer, tiqghaq nar aqma jawr mae lawr. Nar teulof ghae haw khawf-aer jeq nga. Ghawqshaq-aer tov ghae lar mawf tov. Miqyaer guiqlanq keuvlar nga siq-a lawq, tov nga laer aqma yapuq mawr mirnae-a lawq, Miqyaer guiqlanq tiqjeq nga siq-a lawq. Nyiq khof byan taef, nyiq khof laer aer nya nga. Mirnuiv khof haw, mirnuiv khof haw laer nga lawr, nar heu beu nyiq khof tiq khof nga lawr. Nar teumirnae tiqjeq jaq haw sharnoeq le nar, larkawv nae dur nga lawr. Aqdui haq irkanr baw jawr tsawrhaq, aqdui haq irkanr baw jawr nae naq-anr haw le lawr, larkawv ช่อง 7 ช่อง 3 le lawr. Or, ardanq bae ngae-aq, irsaq saq aqda aqma maqbur mawr, aqda aqma maqjawr-aer lawr. Teunae dur nga lawr, aqcuiv lawr. Aerkhawf teumirnae aqyawf nar Miqyaer guiqlanq tiqjeq keuv-a lawr. Aqma nae yamawr dzoer laer lawr. Aerkhawf nga nar, ardanq bae khawf ngeur ma lawr, tiqjeq maqnoeq-a nawq laer lawr. Aqjeq mirnae maqnoeq nga laer ngar tiqpov cawsher haw ngae tiqjawr-aq, noeq gar nae lawr maqsiq lar-eu lawr, yuyaf taq-euq lawr, maqdov lar-eu lawr. Yawjeq-anr bae bar gha ir mirnae, teumirnae ghawqmya jeq bae bar gha, ghawqmya jeq naeq-aer dawr-aer ir mirnae lawr nar teumirnae maqdov lar taq nga. Aerkhawf dirma nar javluf nga lawr. Nar ngar nar aqda maqjawr lawr, ngar nar aqda nae yazaq ngae nae shir-eu aqda bae maqmawr haw-aq lawr. Aqda maqmawr haw ngar nar ngaqma nae taef huiqlar-iq ngar khawf noeq haw ma yazaq ngae nae lawr. Ngaqma nae huiqlar-eu, ngaqma taef huiqlar mirnae lawr. Ngaqma nae taef huiqlar mirnae aqda maqjawr tiqjeq maqghae-a laer noeq haw-iq lawr. Ngar nar aqjeq mirnae ngar nar teunav keuvni huiqlar dzeur-euq laer lawr. Aqma taef jawrjawr-aer ngaq taef haw, aqma tiq ghaq taef jawrjawr hawsav naeqlaf. Nymr keuvni jawr nya mirnae tiqjeq maqghae-a laer taef noeq. Aerkhawf dirma nar aqlawq lawr-aer haeq lawr, mirnan khof hawr-eu, mirnan khof hawr siqlar-iq nga nar lawr. Aqda maqjawr teu nuinyir nyir luf nga laer lawr. Aqda maqjawr teu ghawqmya jeq nga daefzir-anr bae deuq luf nga laer lawr. Nae yawjeq majeq nuicaev biq-eu khawf, nuicaev biq-eu khawf maqnya haeq lawr, yawzif khawf teunar maqzif laer lawr, pov lavlar-aer ghae lawr, yawjeq majeq aqli deuq nar lawr, เป็นผู้นำ deuq nar yawf nar ha nar มีความชัดเจน nga lawr, yawzif khaqduq ni ghae-eu มั่นคง lafmur ghae nga lawr, teu nar li-eu saevdzeuf nga lawr, maqmya lawr. Nar ngar nar aqma nae taef huiqlar mir lawr, nar ngaqma nar yawnanq mirnae lawr. Nar teumirnae nawr yawnanq nya-aer geuf-a, yawnanq-aer hmq lar nyiq nya-aer ma. Aerkhawf nawr nuima nmr maqnanq ya-awr. Aerkhawf nuima nar yawghanr. Hawjeq mirnae, awqshoe aer lof-aer nawr aer lof-aer lafkhoer paw taef yurtaq taq-euq mirnae, nar khoer teumirnae ghae ir-euq laer tov lof ghae-aer jeq nga-awr. Nar mirnan khof hawr-eu hawr siqlar lawr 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 ba, aqma Nancy nae lawr, aqma Nancy nae ngaeqshawq-ir ngae hawr-eu, hawr siqlar ghovshaw lar-aq ba, yawqha yawqha deuq aqda maqjawr mirnae lawr, yaqzaq ngae nae aqda maqjawr, ngaq bae cawba naeqlaf ghaq maqjawr laer lawr, yaqzaq ngae nae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqma tiq ghaq taef jawr mirnae aqcawq yaeqbawq janrlar nya beu. Nar aqcawq yaeqbawq janrlar ngae tiqjawr, tiq ghaq bae khawf maqaer naeq nya beu. Aqma aernaeq khawf aqma tiqjeq maqjawr nya beu, aqbur khawf ngeur laer lawr. Nar tiq ghaq taef beu. Nar teumirnae yawqha yawqha aqcawq diq lar, aqcawq aer doer lar, aqcawq jeqjanr lar khawf tiq ghaq yawqha taef of taq taq. Yaqzaq ngae nae lawr, nar teumirnae haeq lawr, aqda jawr jawr tsawrhaq deuq, ardov jawr tsawrhaq deuq nar, ardov-awr khoer-aq ngaq bae doer janrlar laer, aqda-awr khoer-aq ngaq bae doer janrlar laer aernaeq nya beu, tawq dzaqtsaf-ir nya beu. Nar ardov jawr khawf yaqzaq ngae nae maqjawr beu. Tiqghaq yaqzaq ngae nae doer jawr ghawq taq beu lawr. Nar teumirnae ngar ardov yapyeuf beu, nar ngar nyiq nyir-aq tiq ghaq jawr siq. Nar ngar hawr ngaq nyir-aq nar yaqzaq ngae nae arnavni bi gaer-anr maqsiq aqcawq nae lawr, yaeqbawq-aer bi janr lo sanqbof jawr-ir khawf, pyur ngaq baf taef yar khawf bi sar jir aqcawq nae lawr, maqya zmq-a. Yaqzaq lawr, aqcawq teu-aer nar ngaq nyir tiq ghaq jawr mirnae lawr, ngaq nyir khawf jawr laer taq-iq bawr nar ค่าคุ้มครอง laer nga yawqha lawr. Aqdui ha bae hawsav naeqlaf-euq arpoeq laer-a. Nar ngaq-eu yaqzaq ngae nae lawr. Nar Zaqzaq lawr, yawjeq majeq ardov deuq toer jawr mae lawr. Ardov deuq huiqlar-eu arjeq huiqlar-eu jawr nar, aqnyir deuq bae toer khaqlar khaqlar-aer toer jawr mae. Nar khar khmr kawv laer toer sar lar laer nawq-anr ha hawsav-eu arpoeq biflaf-awq laer lawr, tiqnan ngaq baf laer lawr aer lawr. Nar bifnaeq jir bifnaeq jir-aer hmqmya pov saq laer ma. Nar ngar khawf dov dov saq ngaq nyir tiq ghaq pov jawr laer ngaq nyir khawf bur laer lawr. Nar yawzaq zaq laer nar teumirnae toer garkawv hmqmya jeq pyeuflar ngae tiqjawr, tiq ghaq-aer maqaer naeq nya. Toer yawqha yawqha dae toer khar aqjox janrnya nga laer toer bi teu buq mae nar tiqpov dav nar khawf, ngaq nyir-anr aqcawq nae khawf bi ter bi of ir-awr nae ngar tiq ghaq taef-aer bi kaer yaf nae kaer yaf nae jeq nan hawr of lar laer toer hmqmya pov toer saq-aer lawr nga nar lawr. Nar teumirnae huiqlar ngae tiqjawr, hawr siqlar nya war, ngar bae hawsav-euq lawr toer cawba naeqlaf-euq tsawrhaq maqjawr mirnae, hmqmya jeq toer nuinyir nyir-a lawr, lafkhoer lafkhoer lawr sar sar-ir ghae lar nya, hmqmya pov noeqkeuv ngae lawr. Nar teumirnae tmq mae ngaq-awr duq nar lawr. Aqnyir deuq narhaq ngae, ngoer paq dur laer mya-awr. Aqyuif aqnyir deuq teulof pyeuf haw maqsiq-awr. Nar teulof pyeuf haw nar khawf ni, or ngar jir teulof ghae haw ma laer aerdaf lar nya taef-a. Kar nawr ba tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu heulof ghaq garkawv nae tafler-awr, jur ya ghaqler nga lawr, ghaqler taef-awr nymr-a-awr. Nymr-aq maqgar lar mya, nymr-aq ghaqler mya, aerkhawf yadeuv maeqsiq ya ghaqler maeqsiq-a lawr. Ngar nar ngaqma yamawr-eu mirnae nga lawr. Aerkhawf ni myavpyawq paq maqdir maqya mawr-a siq le. Nar myavpyawq ngae jir gar nae nya teumirnae aqjox ghae ler laer maqnoeq taq nya-aer nga baenae. Nar yamawr-eu nga lawr. Nar aerkhawf myavpyawq laer jeqpaq nga laer maqya mawr-a siq laer muiqteuq pawnae ngaeqcawq laer teulof jawr caeqmaq-aer baenae jawr-a-awr. Iqnan yamawr joer taef-a lawr. Ngar khawf mawr mawf mir-a lawr, nawmaf joer nga laer-a lawr. Ngar lof dur mae. Ngar aqyawf lof dur nga tov ya aer nga. Aerkhawf ni arcuiv maqpar doer paq nymr nga baqbaq laer dawrcoeni pyeuflar-eu mirnae, aqyawf teu nar maqcur-a. Ircaf kar-eu maqngeur mae. Oeqkawv tiqkawv-a lawr, oeqkawv tiqkawv garkawv uqdzan nar aqjox-aer guf boftaq nga nar, ghawqshaq-ir ghae-eu nuima urlar-eu garma deuq-a lawr. Ghawqshaq-ir ghae-eu, ghawqshaq-ir ghae-eu nuima urlar-eu garma deuq-a lawr. Urlar-eu garma ช่องทาง laer nga cawdawq nar, ช่องทางในการที่ทำให้เราน้อยใจ laer nga taqdawq nar ma. Teumirnae lawr, teumirnae kawv jav lawr, ngaq kawv jav nga lawr. Nar teumirnae irkanr baw jawr tsawrhaq deuq khawf, bi sharnoeq caw haw-euq mya ba. Nawq-euq daefzir lafkhoer bae aqgeu jeq aqgeu kanr nya laer lawr, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu garma lawr, aqgeu kanr nya laer lawr, bi cawtser haw mawf mir-a lawr. Oeq jeq ngaq jeq jav nga tiq anrlar-eu lawr, aqdui-anr ghawqshaq-aer bi ghae lar-awq coer-awq ni tiqjeq nga lawr. Nar aqdui-aq nymq nymq nar beuduq yawr ni anr nga. Tiqkawv tiqkawv-aer arcuiv arcuiv yagui jeq nga lawr, maqngeur nar lawr. Maqngeur nar tiqkawv tiqkawv-aer gui ma lawr, aqyawf ha khawf ya narhaq paq-aer lawr. Maqngeur nar jawrjawr paq nga ir dov. Tiqkawv tiqkawv gui ma lawr. Gui jir laq. Gui jir nyi nga lawr. Aerkhawf yawmyaq mae lawr, tov nga nar. Aerkhawf bi ghovshaw mawf mir-a. Aerkhawf bi ghovshaw mawf mirnae gui ma de-a lawr. Nawr gui-awq laq. Nga laq. Ardawq bae-eu nuima, aqjeq laer laer urlar-eu garma, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima urlar-eu garma lawr, ardawq bae jeq nar, maqtsaq-eu nuinoeq noeq ngae laer taq nga dov-a lawr. Maqtsaq-eu nuinoeq noeq ngae aqjox nga laer irdawq ma. Ghawqmyav pov maqtsaq-eu nuinoeq sharnoeq-eu mirnae jeq, nuima ghawqshaq-aer ghae lar nya-eu mae. Aqdui-euq nuinoeq heu-aq, nuidur nuiloq hawr-eu nuikhanr nuicaev aqjox-aer bipyeuf ler laer, le laer sheuqpyawr nya-eu mae. Nuinoeq maqtsaq-eu mirnae nuighaq baqlar-awr, khar haw ghae-euq paw zanrtsuini ghae-awr, khavbae kan noeqtaq-eu lof-aer maqjav, lavtsoeq lar-eu jeq taef-aer mawrlar, noeqtmq khar maqza nga laer noeq-awr, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-ir nya-eu mae. Nuinoeq maqtsaq-eu myaq dzaeqdzaeq-eu hmq-aq, yawqhar yawqha hawteq hawdoer-awr, yawqha tiqjeq-iq maqpoeq, gardanr maqtsoeq nya laer noeq-awr, nuima zifdan ni maqghae-eu hawr nae, yawqhar yawqha hawteq hawdoer-eu uqtaf, maeqhu paw le-eu noeqtmq khar maqza laer noeq-awr, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu mae laer taq nga. Nuinoeq maqtsaq-eu, nuinoeq maqtsaq-eu paw tafler-awr nae nuima ghawqshaq-aer ghae-a nya jeq, awqshoe aqjeq jeq-anr nga ghawqmya jeq-anr nya ha. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq ni yagaq arlawr. Aerkhawf yawlof laer ngaeq nar khawf, nuinoeq garkawv nae nga lawr, nuinoeq maqtsaq-eu, yawqha sawr teq dzer tsaq bae haw-eu teu nga, teu garma tiqkanr nga lawr nar, aqdui ha dzeurlaf aqdui ha nae dzaw-eu Jawrduq tser tif nar yawqha yawqha taq haw teq, taq haw teq aer mae lawr. Yawqha yawqha taq haw teq garkawv nae khawf arcuiv tafler mae arlawq nar. Teumirnae aqdui ha-euq nuima lafkhoer ghawqshaq shaq ghae lar-eu nar, nuinoeq nae teu tiqjeq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqha yawqha nuinoeq, yawqha yawqha-euq mawrdo bae haw nuidawq paeq taq nar lawr. Or, ngar yawcu nya, ngar yawlaf nya, ngar yawawv nya, ngar yawnav nya laer teunoeq-eu baqda mirnae nuinyir nyir nya nga neu, ghawqshaq shaq ghae nya nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf ya yawnoeq par nga nae, teu-aq teujeq-aq teujeq-aq teujeq baqda mirnae, nawr arpoeq baw lar, baw dzaeq lar nga laer maqngeur nga laer lawr. Dov-aer jirdzaq mae yawkhav nga. Nawr tov noeq luf mya laq laer nga lawr. Heugar khmq baenae aertaq-euq lof-aer ardanqbae-eu jeq-aq jeq, nuinoeq maqtsaq-eu, yawqha yawqha ghawqshaq-aer lavghae lar-eu jeq ardanqbae jeq nar, yawqha yawqha haw teq-eu hmq jeq. Tiq laer ardanqbae mya ngeur mya aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov, ngar maqjanr nya toq laer maqsiq-aer aqjeq laer maqsiq-aer dovlar mya lawr. Nar, yawqmyaq ni yamawr-a lawr. Aerkhawf ni tiq ghaq tiq ghaq maqdur ler-a de. Nawr tov ghae mya, nawr tov maqkhaer jaq nga nae-a. Aqjeq mirnae nar nawr-aq saqluq-iq ir nae jan ir mae nawr-aq. Teu nga lar, ghaelar mir-a de, ghaelar nya, ghaelar nya. Ghaelar khawf ni ir nga lawr. Aer tov lof ya ghae nga aqyuif aqnyir deuq, ghaelar khawf ni ya ir nga jeq-a lawr. Ngar nar, noeq ma laf nar noeq mya nga jir ni aerkhawf ni, maqjanr nya nya laer nmr teunav nav-aer teunar maqngaeq ngaq gharduq nar aerkhawf ni, jan ir nae maqjanr nya nar nmr-euq khoer hawr ngae pov hawr-euq ngar maqjanr nya nga, maqjanr nya nya de laer tov lof-aer aernaeq nga lawr. Aerkhawf ni ngar nawq-anr bae mawr-eu nar, ir nae jan ir nae kar nawr maqjanr nya nar nawr tiqjeq laer par pyeuf-ir-a. Ngeur mae, nawq nae aer lof-aer nar teumirnae lawr. Nawq nae aer lof-aer, janr ir ma laer noeq-euq lawr. Janr, ardanqbae nar khawf maqjanr nya laer teunar noeqlar mae le, noeqlar nar lawr. Aerkhawf janr ir lawr. Aerkhawf janr ir nae lawr, nar janr ir nae maqjanr nya nar lawr. Oer hmq mae par shaq jeq ngaq gharduq nar lawr. Or, maqpar tiqciv mae nar, maqpar tiqciv mae. Maqpar baq jeq-a siq. Nawr tov pyeuf nga. Ngar nar, maqjanr nya laer jir maqnoeq nga. Maqnoeq laer khawf maqngeur nga lawr. Tov ya aer nga maqnoeq laer khawf maqngeur. Aerkhawf ni ir-awr nae jan-aer nga teumirnae, heulof-aer yawqha nuinoeq nae lavtsoeq-eu, yawqha nuinoeq nae yawqha yawqha ghawqshaq-aer bi ghae ir-eu teu aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Ghawqmyani heugar dawq taef jeq-aer paq nga. Khoergawr bae ir nae mrmyawq khoer zir laf-ir ser lawr yawjeq majeq. Ngaq-anr bae nae gawr guitar saq-ir guitar lo lawr ngar maqyur ir haw siq. Saq-ir guitar yeur laf-ir ser laer gawr meuq-anr bae ir nae laer aernar, ngar maqjanr nya nya laer aer-eu laf. Tov maqaer hawq geuf nya nga lawr lawr nar ya ir haw nga lawr. Aerkhawf ni ngar nar nuinoeq noeqtaq-aer khoer civ yawsaq mirnae GPS cavcav ya ir nga lawr. Ngar bi ir nar de aqyuif aqnyir deuq nar ngar GPS bae nae taer taf ma. Aqgar ir nga laer tiqpawf nav irkanr bae ghofler taef deuq. GPS par caf la. Maqngaeq lar ya ngaeq lar-eu. Ngar tiqpov irkeuv taef ngar nymr ghae noeqtaq nya siq. Maqdur ler-a le. Aqyuif aqnyir deuq nuinoeq yawr noeqtaq nya tsawrhaq laer janr. Ngar tiqpov irkeuv taef le. Ngar ghawqmyanrni maqghofler ni jawr nar lawr, lavtsuf nga lawr ghofler-eu. Ngeur mae-a le. Tov par noeq lar ya siq nga bae nae nar garma-awq lavpar lavpar janr taq mirnae par ngm saef ngeur nya. Tov lof ghae-aer ma aqyuif aqnyir deuq-anr ni ghaq bifmawf mya-awq soeq-aer lof-aer. Nawr khawf ni aqter jan-aer nga lawr, ngar jir jan-ir ma aqter. Aernar hawr ngae hawr-eu maqir nya nya laer taef aer ma nar nga lawq hawr nae lawr. Aerkhawf ni mae pyawq nawr aqter dovlar mya de ngar maqjanr haw ngar maqmr haw-eu jeq aer lar nar. Laer lawr myavnuiv guir laer lavlar tov tiqjeq. Tov tiqjeq ghae mya aerkhawf ni yajanr haw nga lawr lawq yawqha-euq ghaq-anr bae arjeq maqdzeur nar. Tov ya aer nga. Lawq teumirnae ghaq bif ma nuinoeq baqda bar nae nuinoeq maqtsaq baqda bar nae yawqha yawqha khawf tiq ghawqdoer baqda bar ghawqshaq ghae taq-eu deuq nuima. Tov lof ya aer nga. Lof-aer ma. Nawr nyiq gui ma. Nyiq kawv tiqkawv nar, yawbanq yawlaeq iqbax mrtaq-euq arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq nav yawqha nae iqbax mr-euq Miqyaer-anr maqsar pyaeq-euq mirnae, yawqha-euq nuima iqbax taq-awr, yawqhar yawqha yarkhaq dar-awr, nuima maqsar-eu mirnae, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu mae. Maqlavtsaq-euq yawbanq yawlaeq baqdanae nuima paer-awr, iqbax taq-euq uqtaf, dawqghof dovlar-awr, dawqghof dovlar-euq mae. Khoerlof-aer janr-euq mirnae, nuima sarlar, nuima sarlar caeq, kan duidui-eu khavbaev par pyeuflar nya-eu mae arlawq. Teu garkawv nar, yawbanq yawlaeq iqbax mrtaq-euq garkawv arlawq. Teu nar lawr, nar nyiq kanr tiq kanr aqdui ha-euq nuima lafkhoer bae ghawqshaq shaq-aer bi ghae lar-eu nyiq kanr tiq kanr nar, yawbanq yawlaeq iqbax mrtaq-euq garkawv nae nga tafler-awr nae lawr yawjeq marjeq. Aqdui ha garkawv tiqkawv paq iqbax tiqjeq paq mr taq nga. Nar garkawv khoerkawv bae maqsawq ni lawr, maqsawq mirnae nar, garkawv khoerkawv maqsawq ngae tiqjawr, maeqhu paw par le ganr ngae le, jawr paq nga. Garkawv khoerkawv bae lawr maqsawq minav-aer bae maeqhu paw can iq nar lawr, khoerkawv taef noeqkov lar. Khoerkawv taef noeqkov lar mirnae, nuima khawf par paer lar. Aqjeq mirnae toer janr ir ngaq le lawr. Aqjeq mirnae toer janr garkawv khoer hmq maqsawq mirnae nuima paer lar nar, nuima paer paer, yawqha yawqha paer, jawrlawr jawrlawr paer, hmq paer ghaq nar khawf zanr sar ghae-a siq. Lawr, nar teumirnae iqbax mrtaq-eu khoer hmq garkawv khoer hmq maqsawq nar lawr, khoer hmq baqdanae khawf aqdui ha nuima khoer bae khawf sar sar bi ghae lar nya nga lawr. Yawawq laer ya aer nar beu, aqjox paq nga tiq ghaq tirghaq laer maqja cawq ghaq-eu, yawjeq majeq ngar nawq bae nuima lavpaer taq nga lawr. Nawr ngaq bae nuima paer ghawqmya pov jav. Nae ghawqmya pov jav mae teu. Aerkhawf ni, maqpar jav paq-awr nya. Taqpar jav de. Maqpar jav, maqpar jav, laer laer nga nyi dawq. Maqja cawq nar, aqcawq naeq-awq laer ma yawq-aer yawqha khawf ni muiq-a. Yawjeq majeq, aqcawq-anr bae iqbax taq navmaqtser yawq-aer yawqha iqbax taq-eu teu bae. Coeq lar laer mae, coeq dzaeq dzaeq mae lawr. Coeq dzaeq dzaeq-a lawr. Myaqmyaq ni nar, nawr mae. Tov ya aer nga. Aqyawf yawqha iqbax navtaq nya maqsiq, aqyawf awqshoe aer mae lawr aqyawf. Mrnya, maqmr nya nya laer maqaer ni lawr. Aqter mr-awr nae maqmr nya ngae khoer ngae lawr aqyawf. Maqmr pyeuf nya, maqmr maqjanr nya nya laer ngae, yawqha iqbax taq-eu dzerdzaq mae tov coeq ler yawkawr laf. Aer tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga lawr. Ngar nar, maqmr nya nar khawf maqmr nya nga lawr laer tov ler. Ngaq laer dur ler-eu nar maqpar jawr nya jeq mae nawr. Tiq-aq maqpar jawr nya ngar teugar tiqkawv laer dur jir nar laer ma lawr. Tiq ghaq tirghaq beugar nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu lawr, yawqha iqbax pyaeq, iqbax ya pyaeq nga. Yawjeq majeq nawr, tiqlur tiqlur tiqsaev tiqsaev maqdur ler nga lawr. Jawr paq nga sanqbof dzaw yaq nar bo-or ngar, heu teu-anr baenae sanqbof yawmuiq paq-aer maqsawf baq, yawmuiq paq-aer maqdzaw-aq laer nga lawr. Nar khar nar teu-anr bae laejae lar ma laer nawr pyar tov daq haw-a. Teu nar, teu nar ฉันจะตั้งใจเรียน laer lawr. Nawr teu ngaeq mae tiqjeq noeqdov lar nya lawr. Aerkhawf maqngaeq par ngaeq ma lawr. Ngir-a maqngeur nar. Yawjeq majeq sanqbof dzaw yaq nar bo, maqya davler nga lawr, nymr beu ปิดเทอม yaq nga lawr. Nar khar nar teu-anr baenae car-anr davler paq dur gar nae lawr, artiv laer gov laer paq dur gar nae, pawnuiq nar bo pawsawq-anr dav-ir nga lawr. Aerkhawf ni maqya dav-ir ni gaqkaq nga lawr. Khoer baqda barnae or ngar maqlaejae nya, ngar maq hawrjeq nya laer yawqha iqbax taq-eu lawr. Teu baqda barnae yawqha ghawqshaq-aer ghae-ir nya nga-aer nga lawr. Nar sanqbof maqsawf nya nar ngar jeq aqda aqma nae khawf ni artiv ngaeq gar yadaq mirnae ghawqshaq shaq-aer ghae-ir-eu. Tov lof ya aer nga lawr. Aerkhawf ni ya laejae nga lawr, ghawqshaq shaq-aer maqghae-ir yawqha iqbax pyaeq-awr nae, iqbax taq-eu jeq pyeuf nga khoer nar, jeq nga gar mr-eu yaq-anr khawf ni, jeq paq nga gar yawmuiq paq-aer maqmr-eu-aq laer maqsiq-aer, yawqha iqbax taq lar mae lawr. Ngeur nar khawf ni tiq ghaq tirghaq khoerghaq mar-aer gar mr-awq jur ghae-aer maqsiq lawr. Garkawv maqsawq mirnae-a lawr, garkawv maqsawq mirnae, maeqhu yawjeq majeq, garkawv maqsawq mirnae, gar maeqhu paw mrtaf laer ghae ngae tiqjawr lawr. Garkawv hmq tae noeqkov lar mirnae maqmrtaf ir nya mirnae-a lawr. Nar teumirnae iqbax lawr, iqbax mae-a lawr, garkawv maqsawq teu, maqpyaeq maqpyaeq yawdur gar nae. Teumirnae, jeq nga dartaf jawr nar bo lawrbawq ceuv taf maqsiq-aer, urnawr ngaq nae ngaq-anr kawv baenae ngaq nae tsaqtsov taq gar aqjeq ceuv lar-aer maqsiq. Nawr tov mawr ma, lawrbawq ceuv haw ma, lawrbawq maqceuv haw, lawrbawq ya lawrbawq ceuv haw-a lawr. Nymr keuvni aqlaf bae-awr ceuv, maqpar jav jeq. Hawr ngae ba lawrbawq ceuv ngae, aqlaf heu-awr jeq ghae mae lawr. Aer ma aer ma, arjeq maqngar gar pav-ir-a de, gar laer pav-ir-a. Nar heu ghanrceuv ni jav. Nae yawqgar yawq-ir ngae arnav safdawr lar maqsiq. Tov ghae, aerkhawf ni hawr ngae yaq mirnae bae teunav nar maqkaeq-awr muiq muiq muiq-aer, teulof aer ma aer ma teu, iqbax taq lawr, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu, yawqha iqbax taq-eu garkawv maqsawq baqda barnae, ghawqshaq-aer ghae lar nya laer teulof aer nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq garkawv ya sawq nga laer ya dzawgeuf nga lawr. Hmq baenae nar, irtawf kar-eu maqnawr nawr jav-a. Smr ngar gui mar de. Yamr-eu jeq myaq-awr aryamq yawcuiv jeq, lawr, kawrsaq de lawr. Tiqpov nav yamr-eu jeq ardzaeq-aer myaq-awr, mr-eu aryamq maqluf-eu mirnae, maqmr ni, maqmr luiv nya-eu gar guv-awr, khanqlawr-awr, nuighaq baq-eu nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq pyeuf-ir nya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnav mirkhanq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-eu tsawrhaq naeq-aer guirdeuv yadeuv gar khanqlanr ghaq baq-eu mae jeq. Heugar deuq mae nar nar, yamr-eu jeq myaq-awr nae aryamq yawcuiv ngae jeq. Ghawqmya pov dirhaq-euq tiq mirnae ghae lar mae lawr. Aqjeq ma jeq, ghawqmya jeq, yaerdawq khawf nymr jir nae-euq tiqpov nav บ่อย mur บ่อย laer kur mae. Yawbui laer ya kur nga. Yawbui ghawqmyani laer tawqtawq ka laer jav mae lawr. Nar yanyir deuq ni yamawr taef yasiq nya taef. Heulof-aer jav ngae nar-aq, yamr luf-eu jeq khawf ni yamr laer maqsiq-aer ghawqmya jeq laer, teulof-aer nga aer ma, ngaq ha-euq gharduq nav aer ma. Or, aryamq maqkeuv ler nga siq, maqngeur maqngeur. Aryamq maqlof nga ler lawr, ngar maqmr ghaq siq, hmq maqmr ghaq siq, ghawqshaq shaq-aer ghae-ir laer mya laer gar bae. Yawr ha ghawqshaq gaq lar-eu lawr. Teulof ghae nya. Nar, arlawq, teukawv garkawv nar, gar yawmyaq nae ir nga lawr. Gar yawmyaq gar nae nar, tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf noeqtmq laer gar khawf ir nya nga, noeqtmq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, gar yawmyaq jav mirnae, tmq mrleu ghaq paq, tmq mrleu ghaq paq laer khawf noeqtmq taq nga lawr. Nar gar yawmyaq jav khoer aryamq maqbi tsaq nya mirnae, gar hmq maqmr, gar hmq khawf maqmr ghaq nya laer ghae lawr. Gar hmq maqmr ghaq nya-aer parpyeuf nae, ghawqshaq shaq-aer ghae lar lawr. Gar hmq maqmr keuv ngaq laer, gar tmq gar teumya jeq maqmr jir ngaq laer laer lawr. Teumirnae, nuima bae ghawqshaq shaq-aer bi ghae lar-eu teu tiqkanr nga jeq, aqyuif nyir deuq arlawq, garma tiqkanr nga deuq ardeuq ha-euq nuima bae ghawqshaq shaq-aer bi ghae lar-eu nya arlawq. Yamsir laf. Tawrmaer le tsaf ma lawr. Nymrpov nar oeqkawv tiqkawv arlawq, oeqkawv tiqkawv nar, aqgeujeq aertaq ngaq-aer nar, mawrdo ghaq baq-awr jawrshar maqdov arlawq, mawrdo ghaq baq-awr jawrshar maqdov ngae jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqpov nar mawrdo maqmuiq mawf, jawrshar maqdov mirnae, yuf-eu maqdaev, dzaq-eu maqtsaq-eu, mawrdo-anr, mawrdo-anr geuf nga lawr, aerkhawf, lawr, mawrdo-anr taf-eu jeq baqdanae, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq bi anrlar nya-eu mae. Nar-eu gawr-eu hawr-eu arkhof lar-awr, noeqlof-aer maqlar mirnae, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae arlawq, nyir deuq arlawq. Teugar kawv nar tafler-awr nae jawrshar maqdov aryamq aer geu nya nga lawr, nyir deuq. Jawrshar maqdov ngae shaq ghae ngae lawr. Nawr ghae haw maqsiq arlawq. Jawrshar maqdov ngae, ngar noeq nawr ghae haw ghae jeq mae laer lawr. Jawrshar maqdov ngae tiqjawr ghaq baq baq-eu jeqjeq-eu aryamq laer tiq yamq pyeuf nya nga nae, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar mawrdo ghaq maqanr, dzaq maqkuir, jawrshar maqdov mawrdo nar laer ghae-eu teu ngae khaq mae, ghaq baq baq-eu aryamq tiq yamq nga nar teumirnae ghawqshaq shaq ghae lar-eu teu, ghae lar yawawf nga, nyir deuq. Tiqjeq maqjanr nya, jeq maqjanr lar, jeq mirnae bi nar maqsiq tiq ghaq paq, tiq ghaq paq nar gharduq lawr, aqdui ha yagaq haw maqsiq lawr, or, aqjeq nar saef maqsiq nga laer lawr. Tor mae lawr, khanqgeur jeq tae tor lar mae lawr. Nar teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nar gharduq nar jawrshar maqdov teugar bae yawkhav-aer guv nga arlawq. Yawjeq maqjeq, tiqmyaq nar, tiq ghaq nae gaq nar lawr, aqli lawr, aqli, jawrshar maqdov teu, jawrshar maqdov-anr teu nar maqya le nya, jawrshar maqdov lawr, aqli lawr. Tiq ghaq nar nar guv-a, tiq ghaq nar nar lawr, jawrshar maqdov gar guv-a, tiq ghaq nar nar lawr. Arpyaq pyaq-eu khoer baqda mirnae แบบ ngar guv-ir taq nya tiqpov lawr. Covid maqpyeuf mirnae khoer tiqpov nar-euq อุณหภูมิ 40 keuvni dav-ir-euq beu nga, 39 40 laer dav-ir-euq beu arjeq lanr dzeur lawr, mawrdo lanr dzeur nar, tiq ghaq jawr beu kuv law lafkhoer bae nar, gurgoer nuima bae pae lawq nar, tiqjeq ghaq maqjanr nya laer tiq ghaq taef nar nar nar, khoerngae jawr nmr tiqjawr, tiqjawr geu nar kov-eu beu. Nar khoerngae jawr bae or lawr ngaq nae nar guv laer ma lawr, sar sar ghae lar, shir khawf shir-awq laer ghawqmya pov, ghawqmya pov khoerngae nar ngae lawr teunoeq lar. Aerkhawf yawrbav nar, yawqha yawqha, yawrbav lof-aer cuiv dur nya lawr, yawqha yawqha daefle-anr nan bae yaqker yaq-eu lawr, yawrbav khawf yawf nar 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 lawr nae nar saq saq lar ngae, Miqyaer bae, Miqyaer mawq-eu sawq mirnae Miqyaer aer mae lawr, Miqyaer bae aer mae lawr. Nawr-aq ngaq-anr bae uqma uqma jawr ngae nae bishir nmr ghaq laer par aernaeq-a siq lawr, yawrbav lawr. Nar teumirnae ngar khawf teu hmqmya pov yawrbav laer noeqlar nya, aerkhawf nuinoeq teu nar yawlaeq-a lawr. Hmqmya pov teu noeqlar-a lawr, yawnyir deuq teu saqlar ngae lawr, ngar khawf teu noeq haw ma. Ngaq bae zaq ngae nae nmr bishir nmr ghaq nya laer lawr. Nar yawrbav garkawv par siqnya-ir nae hawr ghovshaw lar-iq nuinoeq teu hmq nar yawrbav khawf noeq haw-aq laer nar Miqyaer khawf maeqnaeq haw-a yawrbav. Nar teumirnae nuinoeq teu maqtsaq nga laer lawr, aqdui ha-euq aqyuif nyir deuq-a lawr. Ngar bae ghawqshaq-aer ghae lar-eu teu de, teu tiqjeq pyeuf ma tir. Mawrdo jawrsar maqdov ngae teu ngae aer ma, teu ngae yawjawr navluf ghawqshaq-aer ghae, ngar beu ghawqshaq-aer ghae teu nar maqkawr mae lawr tir. Aqjeq-awr ni ghawqshaq-aer nar maqkawr nya nar khawf ni jawrsar maqdov ngae teu ngae, aqjeq nga irkanr noeqmawr lar maqsiq-aer dawr noeqmawr lar noeqmawr lar lawr. Ghawqshaq-aer ghae lar le nar, irkanr bae jawr ngae nar armawf jawr lar lawr hawr ngae yaq yaq ngae jawrsar maqdov aqjeq mirnae nar, ngar jawrsar maqdov lar nar, yawjawr navluf jawrsar cuiv cuiv laer tov maqdov tsawrhaq maqngeur mir lawr. Heulof ghae tsawrhaq nar yawqghaq nar aer ma heulof ghae tsawrhaq tar jawrsar maqdov lar nawr khawf ni ngeur nga lawr. Jawrsar maqdov nar khawf, jawrsar dov nar khawf jawrsar dov myanrni jawr mae lawr. Tiqpov jawrsar maqdov lar nar beu laer ghae mya lawr nar. Heulof ghae nya ngaq jir ni nar aerkhawf ni mirnuiv khof lawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Mirnuiv khof laf โควิด pyeuf, โควิด pyeuf teu kov-a. Aerkhawf ni jeq maqghae nya lawr โควิด pyeuf maqlae nya. Aerkhawf ni ngar tiqkhof tiqpov tiqpov-aer tov lof-aer tiqjeq paq tiqjeq jawrsar maqdov lawr. Tiqpov harcuiv tiqpov laer tov lof hawjeq dar mya. Nar mirnuiv khof nga lawr. Teunav nar maqghae nya lawr. Aerkhawf ni uqma nar aqcawq nar, nar ngar โรงพยาบาล ir nae tawf-ir nga lawr. เอ็กซเรย์ nar aqjeq laer kawr laer aqcawq aqjeq nir-euq lar. Tov lof-aer aerkhawf ni yawqha nya maqmawr lar nga laer tov lof-aer le. Saq-ir yawsaq-ir pyeuf jeq nga laer jeq laer maqsiq. Hawr-aq nyiq pov ma ngar heulof nar smq pov laer nya nga. Maqlaf khoer baenae smq pov ma ngar tov nar haw nar aerkhawf ni irsaqleq khawf ni maqmawr-a. Aerkhawf ni heulof pyeuf jeq nga laer tov lof pyeuf jeq nga laer tov lof-aer taf. Nar khoer nar khoer lmqbaf ni-eu ngar heulof maqnar haw laer, nar gar nae laer nar dovlar nae lawr. Khoer taef ya. Nar kawf nar-iq tiq nar bo ไข้หวัดใหญ่ lawr. ไข้หวัดใหญ่ pyeuf nae nyiq aqtir maqsiq jawr-eu nga lawr. Tar maqpyeuf nar maqpyeuf laer tov jawr nae nar pyeuf-a nar bo tov ghae nya le. ไข้หวัดใหญ่ nar hawr ngae pov nga nae nawq-ir kanr tawq ha-aer hawr ngae pov arnar caev-ir maqsiq nga. Ghaq khawf tiqpawf ma. Nar ngar khoerngae, khoerngae myav siqlar jeq ngar jawrsar maqdov ngae, khoerngae khof lawr, khof jawrsar, nar ghawqshaq-aer ghae lar nya khoer irkanr bae noeqmawr lar noeqma. Ngaq-anr tov myav aqyuif aqnyir deuq tov ghae law maqsiq-awr jawrsar maqdov-a. Hawr nae uqshoe nawr aer lof-aer tsawrmawq mawq lar, uqshoe gar aertaq lof-aer tsawrkawv khav lar nar, mawrdo nar tov lof ghae mae lawr nar, oeqpaq oeqma nae aqbur aqli nae mawrdo binyaef mawrdo binawq mawf mae lawr. Aqdui haq teumirnae ghawqshaq-aer ghae lar nya nga aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Aqdui haq mawrdo nyaefnaeq kar-eu, aqjeq paq nga. Ghawqshaq naeq kar-eu. Aqjeq noeqmawr mya, ngaq mawf bae mawr mawf laer mya. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrkhav khav lar nar mawrdo nar mae lawr. Nawr maqmawf kawv lar zeq gar daq tiq aqsiq lawr. Aqdui haq yawqjawr nav dawq nuir nuir mir jeq-a lawr, ngaq bae darcuiv nar, darcuiv nar ya jeq nyiq deuq-a lawr sharnoeq. Ok a lawr. Nar teumirnae tsawrmawq deuq ngar jeq sharnoeq ngae-awq sar saq-ir-eu mya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha mawrdo nar huir nar teu nar tiq ghaq nav gharduq nar tiq haeq taef nar maqngeur mae lawr. Ghawqmyanr nar mae lawr. Nar tiq ghaq arcuiv maqhaw sar naeq nar nuinyi beu yawqha lawr. Tiq ghaq yawqha bae maqgaq jeq ghaq maqhaw sar naeq jeq ghaq laer lawr. Teumirnae ghawqshaq saq-ir-eu garma tiq kanr nga jawrsar maqdov teu lawr tsawrkhav gharduq nar lawr. Aerkhawf ni maqaer nga. Maqaer, maqaer, yawjeq ngaq mawf nga jeq maqaer. Tawqle nar jawrsar dov mya mawf-aer nar, jawrsar dov mya laer mae tersar khawf, tersar khawf beugar gar nae le dov mya, ngar nawr maqsiq nya nga laer dur laf laer aernaeq paq nga jir ni. Tawqle aernaeq ma nar ngaq jeq noeqmawr lar mya lawr ngaq mawf nae, ngaq mawf naeq jawr ngae, ngar heugar maqoe keuvni ngaq mawf nae yuf-eu le. Ciqpaw mawrnawq naeq laer nar cuiv cuiv huiqlar nya laer maqnawq nanr pif-ir ngaq laer maqsiq bi aer haw ma. Aerkhawf ni nymq-mr jawr ngae jawr law ngaq naeq-aer tiqkawv lof, tiqkawv lof yawf naeq-aer tiqkawv lof jawr law nmr laer noeq mya lawr. Nymq-mr jawrluf mae siq nar, tiqkawv yawf jawrluf nga lawr. Irtsaq kar-eu. Ngaq par keuv jar shaq. Ngaq keuv lar jar laf. Ngaq, ngaq ja. Heugar nae, heugar nae nga. Ngaq de, yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya khawf maqmr jeq lawr. Heu-aq iqbax mae, iqbax-a, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq keuvle-eu dawqpaeq duqpuv mae. Iqbax jeq iqbax, heu-aq iqbax mae, yawjeq majeq. Aqdui aqjeq mr haw maqsiq lawr, heu-aq iqbax mae laer siqnya gar nae khawf ni mr-eu lawr. Ngae ba ya ya ngae, smr khoeq khoeq khawf nawr smr khoeq khoeq ma. Or, ngar maqaer keuv maqnya lawr. Ngar jeq Smrkhoeq khoeq, smrkhoeq taef khoeq coer laer mae nga nar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq jav le maqjav mae lawr, aqcawq haeq lawr, aqcawq khoerjeq jav nar nar, or, haeq laer, mirdzuir dzuir lar lawr, murjur jur lar-eu, murjur jur lar-eu lawr nar, myav pov aqcawq ha nar, aer lof lawr, jeq yamawf nar khawf, yawqha da ma yaer naeq nya-aer lawr nar, aqdui ha nar khawf arcuiv saq mirnae lawr, ngaqma tiq taef jawr beu nga nar lawr, nar ngaqma hawr ngar nar ngaqnyir smr maq jawr beu kawv laer lawr, nar aqjeq yamawf khawf arcuiv yawsaq mae lawr, nar teumirnae smrkhoeq khoeq khoeq-aer, ghawqmya jeq yur laer ma lawr ngaq laer. Ngar smrkhoeq ghawqmya jeq khoeq khawf jav paq iqnyir deuq aerkhawf ni, myaqmyaq nymr keuvni noeqtaq nya nar ya uv khoeq-anr hmq mae nae tiqjeq maqngae nya ngaq mae. Pyurbaf ni khoeq khawf paq-aer khawf ni teunar maqnoeq nya-aer khawf ya uv khoeq-anr hmq-aq aqjeq laer noeqtaq nya saef-anr nya. Ngar tiq ghaq taef maqngeur-aer khawf ni, ngamaf cawq lawr ya yaq ngae siq armyav khof byan nga-eu, kof kof siq khof ngae-euq lawr. Nar ngar aqjox noeqtaq nya miqnymr keuvni tiqjawr maqngae nya. Aqcawq nymr-euq ya uv khoeq nae, ya uv khoeq nae nga pyaq nymr-eu gar aqgar kawf uv taq nae lawr, hawnav ir geuf-awr nae ya uv mawr-eu jar geuf nae armawr ya uv kar taq nga laer, ngar ngaq armawf nae jawrjawr huiqlar, ya uv kar taq nga mawr-aer nar aqyawf ha jir maqsiq nya nga deuq nar ya caev uv-a durler bu lawr. Aer-awr ni tiqma tiqma ya uv huiq maqdur laer-a. Nar ya uv nga pyaq ya civ ghawqmya jawr khoer nar armyan khawf ni ya uv ka yawqha. Nar khoer ngaq armawf beu haw mae nar aqgeu mawr-euq ya uv nga laer lawr. Nawr mawr ni taqnya nga-awr. Maqngeur, haw-ir nga lawr. Aqyawf-euq kaqnaq lawr yawhuiq khoer lawr. Tiqmawr tiqmawr maqdur le ngaq oe nar haw nga. Awr nar heu mawr-euq nga laer aqjeq jawr kar taq-ir ngaq lawr laer ya civ aqma daeq-a siq. Ya civ aqma mae bar daeq-a siq. Nar aerkhawf or maqmya pov janrnya le nawr smq pov oeq pov maqsiq janrnya heulof janr-eu. Nar nymq kur daef janr noeqtaq nya-eu nya maqhawr noeqtaq mawf mya yaqnyir deuq. Nawr teu par aerlar mirnae ngaq-eu ngaq nae mr jeq par noeqkov lar-eu siq. Ngar tiqjeq ja nya nga nar, ngaq nae janr-eu lawr. Ngar mr myawq yaer ir lawr, mr myawq yaer ir khoer ja naeq paq ghae ma. Ngar mr myawq yaer ngae lawr ya zaq ngae lawr. Ngar mr myawq yaer ir nar, mr myawq nar tov-aer jav nga lawr. Nar, mr myawq yaer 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 geuf tov haw lawr nar, aqcawq-eu bae maqngeur tov maqdov ur, ngar maqdov ur lawr taef lawr. Aerkhawf garjer paw biq, yawpaw yawq tov biq ir. Ngar tov janr haw-aer nar, nar aqyawf ha mr myawq mr myawq-anr khoer haw nga laf laer haw laf maqhaw nar tov biq lawr, mr paw biq lawr garma lawr. Garma garjer paw biq-awr nar pyur baw biq ghaq nar, garma can khof laer ngae tiqjawr tiqjeq paq or laer tov gar ngof-awr laer tov yur nae tov or-ir ma. Nymr aqcawq bae maeq-eu jeq pyeuf-eu paq lawr. Tov hmq nar bi jawrgeuf laer maqngeur lawr. Aerkhawf jaqkeuv ma lawr, jaqmawr. Aermawf geuf nar beu yawlaeq mae laer siqnya gar nae ngar siqnya ma yawsur khoeq nar maqmuiq-a laer kharnmr siqnya nar ngar mawf diq lar. Khoerngae diq lar hawnar ngar nar, hawjeq lawr oeqpaq oeqma gar nae ardanq bae ghaq khawf pyeuf de nga. Lar nar, terjeq nar ngaq da aryiq khawf jawr mae khawf ni aqyawf ngaq da terbaw nga nga bae nae, hawjeq nar, tov par nar, yawqjir lafkhoer nar iq tsaq ghaq pyeuf nga lawr. Nar khoer ghawqmya jeq laer nar khoer yawghanr lawr ngaq da khawf ni ngaq da-awq yawtsaev yawlaer tov tiqjeq ghae laer teunav nar maqngaeq gar nae lawr. Ngar jir yawgar maqjawr le nmr meuq tsanq-aer dawq tiqdawq maqngaeq ni-eu jeq baq aer-awr ngaeq-a nar ngar jir ngaeq ngaeq maqle lawr nymr ngaeq jeq lawr paer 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 lar. Aerkhawf ni gardanr coeq jeq ngaeq ma ngar jir ni-eu. Teumirnae iqbax mae, yawlaeq mae laer siqnya khawf ni mr-eu deuq lawr. Heu nar beu yawtir ngaeq-euq jadov nga lawr. Nar huiqlar ngae mrluf-eu mrhaw-eu jeq khawf ni jav ganq ma. Aerkhawf ni heu nar beu narhaq muiq paq-aer ya ya ngae-euq ja nar beu arjir maqgar mya lawr. Teumirnae nymq-mr nawr yawlaeq mae laer noeq khawf ni nawr mrluf jeq yawjeq majeq nawr Kalizaq pyeuf nga aqnyir deuq. Nawr tiqjeqpaq keuvle ngae nawr Miqyaer-anr bae maqghoe-aer nawr nyirpaq saqmar ghoe-ir le laf nymq-mr de. Nawr nyirpaq saqmar ghoe luf le laf. Nar jeq nga siq, khoerkeuv-anr baenae uqduq tanq-eu maqaer, ghawqmya jeq nga lawr. Nawr maqmuiq-a aqnyir deuq. Nawr nymq-mr maqmuiq-a laer maqsiq nya nar ngar nymq-aer naeq nar tov lof janrluf-eu maqmuiq-a maqtsaq-a lawr. Teumirnae nawr maqmuiq-a maqtsaq-a laer siqnya lawr hawr khawf ni mrmr jawr law ngeur nar, nawq-anr ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anqlar nya. Aqjeq nga aernar, Kalizaq pyeuf gar nae haeq mr-ir shaw nar, aqjeq nga maqtaqler nar, nar Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar nae bi lavtaq lar ngae tiqjawr, ur ngar heulof mr nya laer, khoerngae ghawqshaq-aer ghae lar nga. Yawqha iqbax taq-eu jeq dov-ar nga. Nymq-mr uqshoe-aer lof-aer ya ur khoer nga lawr, ngar nuikeuv ngae, ghawqshaq-aer ghae-a mya nga jir ni lawr, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghaq nae ya ur bi khoer pyaq-aer ma. Teulof ghae ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, nymq-mr mrluf jeq, ngar khawfni muiq-ar, nawr khawfni muiq-ar, yanoeq pov yanoeq par nga lawr, maqtsaq de laer siqnya gar nae mrjawr nar, yanoeq pov yanoeq par nga lawr. Aqkar nawr tiqnan ghawqshaq-aer maqya ghae paq, yawqha iqbax maqya taq paq-aer de. Arcuiv par aernar lawr, teu nuima hawsar saq ghae lar-eu garma arlawq, ngaq kawv tiqkawv nga nae, aqsur aer nar lawr, yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya khawf maqmr arlawq. Teungae khaq nar, yawjeq majeq garkawv tiqjeq par jav nar, yawmuiq mae laer siqnya khawf maqmr ngae ardeuv ha tiqjeq par jawr haw maqsiq arlawq. Yawjeq majeq gar ngar gar dmq yawmr jir mae laer lawr, yawjeq majeq lawr hae. Yawjeq majeq ardeuv ha nar gar mr jeq jav nga nae, yawjeq majeq ngar nar video tsawrnya jav nga. Nar ngar yamr jir mae laer ngar siqnya nar nga, nar yamr beu yawmuiq jeq beu teu nar lawr. Aerkhawf hae yawqha nymr gawqgawq yawdoer baqdanae maqmr jir nya ngae tiqjawr, aryamq keuvlar ngae tiqjawr nuima hawsar saq ghae lar nya. Jeq mirnae nga aernar, jeq mirnae arcuiv maqlaejae, mr paq-aer ghae gar nae maq jeq mirnae maqmr-a laer lawr. Nar teu nga taef maqngeur yawjeq majeq hae, uqduq tanqnymr ir-eu tsaq nga teu-aq, uqduq tanqnymr ir-eu yawmuiq nga. Nar, uqduq tanqnymr bae maqir guiqlanq maqsar ngae tiqjawr hae lawr, jawrnan dzeur-ir nar hae lawr, noeqkov-ir mae lawr, jawrnan ngae nar ngar uqduq tanqnymr ir nmr ghaq nya laer lawr. Nar teumirnae yawmuiq jeq siqnya nae maqmr teu khawf yawqha nuima bae hawsar saq ghae lar nya nga le, aqyuif aqnyir deuq, teugar ma tiqkanr nga lawr. Taqhmq bae keuv nar heugar lafkhoer bae yawshuif shuif laer yawkawr kawr ma noeqdov nar, kaqyaq gar gar. Aqyuif aqnyir deuq yaerdawq khawqnymr ghawqnymr lawr gar, kaqyaq lmqmr ga nya mae lawr. Nar canpaq ngae kaqyaq mawr ghaq, kaqyaq mawr ngeur nar le. Nar kaqyaq khoer or dzae nar jir bo-awr, or nae kaqyaq bi dzae nar jir-eu. Nar khoer yawmuiq mae laer siqnya-awq ni maqmr nar lawr. Yaerbof lafkhoer-awr mae maqnoeq taq nya geudeuv maqsiq, yawmuiq mae siqnya-awq maqmr khoer iqbax mae laer taq-eu. Nar noeq khoer-aer ma, teugar ga ngar ga ngar ga ngar haeq tanq kaqyaq-awq gawr ngaq maeqshi jav nga laer siqnya gar nae maqor khoer lawr. Nar ngar aqjox janr siq ma hawr ngae aqcan can janr nya mya de. Aerkhawf ni ngaeq-aer nar ngaeq-aer dawq heu dawq lawr ngaeq pov ngaeq lar yaerdawq khawqnymr lafkhoer mirnae yaq-anr ngaeq-aer maqsiq, yaerbof jawrya-anr maeq maqsiq ghawqmya pov ya ngaeq mya. Nar maeqnaeq mrnaeq gar nae tiqpov naq daer khawf maqjan nae jav mya lawr. Nar khoer-aer ma maqcan dzeur nya nya nymq-a, can dzeur nae mawr nar ir nae ya uvlaf mya. Aerkhawf ni tiqpawf naq laer jav mae, can dzeur nae lawr. Nar ngar, Aqda Miqyaer, uqkhof ir nae uvlaf ir nae bidzae. Teulof ghae-a. Nawr tov par ngaeq dov khaeqyaq-aer gawr par ngaeq mirnae ngar mirnae hawr pyeuf taef nuima hawr sar ghae lawr. Ngar za naeq ya cuiv. Mirnae hmq nan lawr, mirnae hmq nan nar aqda saqlor ha nae hawdzaq-ir. Mirnae lawr nae taqnya ma laq. Mirnae jeq paq. Hmq nan lawr. Hmq nan, hmq nan, hmq nan, hmq nan lawr. Aqda saqlor ha nae hawdzaq-ir gaq lawr, hawdzaq ghaq nar, hawdzaq ghaq nae nar, กาแฟ dawr-ir-aq lawr. Nar ngar nar, โกโก้ saq-aer โกโก้ dawr-ir-a lawr. Nar yawqha nar, kaev-awq lawr, teu gheu mae lawr, teu gharduq ur naeq mae lawr. Nar, ngar nar lawkheu yurdov laf-ir le, lawkheu jeq dov laf-ir le lawr. Nar ngar tiq ghaq taef mae lawr, tiq laf taef ngawq dov, tiq laf taef ircuf hmq baq luf mae lawr. Nar daqsaqlor khawf ngaq nae jeq nae of lar ma laer aer le, daqsaqlor lawr. Nar ngar khawf khawr mae teq nga lawr, khawf khawr mae gheudov lawr. Nar gheudov nar, pawf laer gar paf le. Ngaq-euq nar โกโก้ hmq gar pav nae lawr nar, aqda saqlor khawf dawqluf mirnae ngir-awq laer khawf khawr mae, lawkheu yurdov lef-awr nae. Nar jeq kov le le, nar jeq kov le ngae tiqjawr sharnoeq lar le, yawqha yawqha iqbax taq lar le. Ngar hmq ov khof-awr nae oe nmr ghaq nya laer lawr. Khaeqyaq-aer hmq maqdeur maqjanr maqbi dzae taq le lawr, mirnan keuvni noeq nya siq, mirnan keuvni noeq nya, aqyawf khaeqyaq-aer kawv barjar dovle mirnae nuima par toeqciv lar nya. Ardeuv mirnae, mirnan keuvni noeq jawr-aer khaeqyaq-aer hmq sawr cawv nya laer lawr. Taer ov khof nae yawqha taqgar lawkheu bae dov ur nae taer jeq dawq nmr khawf hawsar saq ngae nya, hawsar saq-aer. Arcuiv gaqkhav taq mir-aer lawr, nar khartaer gaqkhav jir-aq lawkheu taer yurdov jawr arcuiv taqgar lawkheu bae taer yurdov ur nae jeq khof lef nmr nae biqdzae nar nmr nuima sharjeq nya lawr. Nar teumirnae hae, teukawv nymr-aq ya ngaeq dov mirnae ngaq arcuiv nuima sharlar mya maqngeur nar. Maqsiq jeqpov ya haw khof ler nya ngaq ni sawq maqngeur nar. Aermawf geuf nar bo yawnyir jeq-anr nae, yawtir jeq-anr nae aerma lawr tiq yawmuiq mae laer siqnya khawf ni maqmr nar ni, yawqha ghawqshaq-aer ghae lar nya taef ma lawr. Sharnoeq haw lar khaeqyaq tiq hmq dae ghawq. Nae aer-eu mae, khaqyaq deugar gar maqor, candzeur ma laer noeq-aq, or, Miqyaer-or laer aer nar, yawf lar nae, laer tae yabi dzaeq lar mae, tiqpov nav gar dov ya. Janr-eu ler laer, aqdui ha bae yawshawr saflar aer noeq naeq laf nga lawr. Nar maqjanr laer noeq nae, noeqdzeur nae candzeur ghae khoer nyiq kawv, nyiq dawq smr dawq candzeur ghae nar, Miqyaer-eu laer aer nae or khof laf-aer laer bidzae. Tiqgar-euq ngae mae, garnyir kuv deuq gar miqdzaq maqbi taef-a ler zaq deuq lawr myanq lawr. Nawr nar garnyir kuv ur-ir-euq beu nar, garnyir kuv ler nae nar, ur ghaq nar lawr miqdzaq bi taef ma laer noeq lawr. Nar ngaer nae lawr teugar can keuvle le. Nar miqdzaq bi taef nar ngaer-euq khoer maqpar ir ma laer noeq lawr. Maqgeuf nya laer can can can-ir nar, Miqyaer-or ir ma laer nae can khof le mae, can khof le nae bi taef nae laer of lar ma. Saqlaeq mae nga pov-a. Aernar beu, yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya khawf maqmr nar iqbax hawr nae, aqjeq-anr nga yawlaeq mae laer siqnya khawf ni par mr-ir nar khawf iqbax yawqha ha ghawqshaq-aer ghae jeq dovlar nya nga laer mawf geuf ma lawr. Heu nar tiqnyiq smr hoeq ngaq heu nar garma pyeuf nga, aqdui ha bae ghawqshaq bi ghae lar-eu garma ช่องทางในการที่ทำให้เราน้อยใจได้นะคะ โอเค irtsaq kar-eu mae. Garkawv tiqkawv nar ngaq kawv tiqkawv lawr. Ngaq kawv tiqkawv teu nar aqjox-aer boftaq nga aernar, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu gar aqjox-aer ghaqler nya laf arlawr. Teu nar aqdui ha yawqghaq navluf nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq jav-eu mirnae aqjox-aer ghaqler nya laf laer garma nga lawr. Teu nar aqdui ha bae bifnaeq laf-eu garma tiqkawv nga lawr arlawr. Teu hmq nar khawf, irdov gui saer irdov-awr yawdov bi gui ma arlawr. Nuima ghawqshaq-aer ghae-eu ghawqmya jeq-eu baqdanae pyeuflar nya-awr, pyeufluf ngae ghawqmya jeq-anr nae siqlar-eu mae jeq. Ghawqshaq-aer ghae-eu guv-eu nuima, ghawqshaq-aer ghae-eu guv-eu nuima cawv-eu khanqlanr-eu noeqshaq-eu ghaq baq-eu nuighaq byaev-eu nuima maqkeuv-eu laqkhaq maqcaer-eu nuitsaev maqbiq nya-eu yawqha taef-aer jawr-eu yawqhar yawqha hawteq hawdoer-eu gardanr maqtsoeq nya laer noeq-eu gar maqmr mawf-eu noeqtmq khar maqza-eu nuinoeq maqzif-eu hawr-eu dzaq-eu maqkuir-eu hawr nae nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-anr ghaqler nya-eu garma danr mae. Nae sanqpaq-eu jaqmyawf-aq maqghaqler nya-a, noeqtmq khar maqza-a laer lar-eu mae. Awr, ngar tiqpov gui par nya. Nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-aq jeq ghaqler nya-eu garma danr mae jeq nyi deuq de arlawr. Aqjeq nga nar, nae sanqpaq-euq jaqmyawf-aq maqghaqler nya-a, noeqtmq khar maqza-a laer lar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq khar maqza-eu maqbaw-a. Miqyaer hawr-eu yaerdawq-anr dawqpae taq-awr, Yeqsur-anr hawnar-aq, yawqjawr navluf noeqtmq khar za-eu mae jeq lawr. Nar aermawf geuf nar beu, ghawqshaq-aer ghae nuima guv nuima yawqha hawdoer yawqha hawteq-eu yawcawv jeq, yawmuiq mae laer siqnya khawf maqmr, yawdoer mae laer siqnya khawf ni mrluf-eu, teu-aer teu nar beu heujeq nga lawr. Awqshoer har aer lef gar nuicuq tavluf, heudeuq-anr baenae ghaqler nya-eu garma danr mae laer nga. Aqjeq nga nar naef sanqpaq nar laer lar nga jeq. Nawr maqghaqler nya, nawr maqjanr nya, awqshoer aer lof-aer lawr. Ardanqbae ngae danqbae lar lof-aer, ngar maqjanr nya nya, ngar maqmr nya nya laer danqbae lar nga lawr. Teu nar naef sanqpaq-eu-a jeq aqyuif aqnyir deuq teumirnae, nymrcif ghaqler kar-eu, aqdir nya nar teu nar nar maqpar ngaeq mya khawf terjan-ir-awr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymr gar hawluf deuq maqjanr nya nya, ngar maqsiq, ngar maqmr nya nya laer aer-eu teu lawr. Teu hmq nar naef saqdaq nae lar ngaq jeq aqyuif aqnyir deuq. Naef saqdaq nae lar ngaq de. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq aqjeq nga, Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq khar za-eu mae laer yanoeq par nga jeq. Aqjeq nga nar awqshoe beu naef saqdaq bu noeqtmq khar maqya ni bifnaeq mae lawr. Tiqpov taer heu aer deuv tsaev lar khoer, aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer nar noeqtmq khar za mae. Aerlof-aer awqshoe ngar hmq nar, yawjeq maqjeq awqshoe ba ardanqbae ngae aerlof-aer, saqkir tar yoerser aernar-euq ngar ir nya ma, GPS caf nae khawf ni ir ma laer noeq-awr nae ya ir nga lawr. Hawr nae Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za ma hawr nae, yaerdawq-anr baenae ghoe-awr Yeqsur Kali-anr baenae hawgeuf dzawgeuf nar, ghaqler nya mae laer tov lof-aer taq nga. Teumirnae yaerbof lafkhoer nar beu aer mae lawr. Yawqjawr navluf Miqyaer ghoe, Miqyaer-anr car jaceuq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq, heudeuq nar aqdui ha lawr tiq ghaq tirghaq khawf ni aqjox-aer paq nga. Aqgeu deuq bae cawf tiq ghaq tir ghaq ghawqni ghaq bif-eu dzerdzaq ghawqni pardov lar nga lawr. Nar Yeqsur Kali-anr jeq par haw nar ngar jeq aqyawf-anr baenae haw nar ngar jeq-awr mae. Ghawqshaq-aer ghae nuima tmq bae arnavni ghovdzanr nya maqsiq yawf lawr. Nar aqjeq nga nar aqyawf uqduq ciqtaq-awr nae, uqduq ciqtaq-awr nae mya, uqduq gayuf khar ghawqni maqza laer ghawqmya pov-aer taq maeq lawr, dzaqdzaq dawrdawr maqaer, nar ghawqmya pov-aer taq maeq khoer lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur bae hawgeuf dzawgeuf nar, heudeuq mae ghaqler nya mae laer tov-aer nga. Aqsur-ir deuq-aer lawr lawr. Aqdui ha maqmr nya nar, maqmr haw nar maqmr nya nga lawr. Aerkhawf yamr ir-eu lawr, yamr ir-eu aryaq yaq nar lawr. Khoer-aq Miqyaer-aq aqkawq bif dzeur nga mr nya mae laer lawr. Nar teumirnae maqmr haw khoer maqmr nya nga nae. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui ha yawtoeq civ ir-eu lawr, yamr ir-eu aryaq yaq khoer lawr. Miqyaer ghoe nar mrnya lar mae laer tov yapar nga nae lawr. Maqmr haw khoer khoeryaq nga nar maqmr nya nga nae. Aerkhawf yamr lawr yawjeq majeq ngar dawqshar sheuqghae-eu maqnya nya lawr. Nar aerkhawf aryaq ya-awr nae nawr dawqshar ya sheuqghae-a de laer aer nar lawr. Ngar khawf Miqyaer, ngar maqjanr nya, aerkhawf Miqyaer ngaq bae cawba nya mae laer lawr haer lawr. Noeqtmq jeq javlar-euq beu. Ngar maqjanr nya, aerkhawf Miqyaer-aq ngaq nae jawr nae Miqyaer cawba nya mae lawr. Ngar kharjanr nya janr nar Miqyaer ngaq bae cawba mae laer tov-aer lawr noeqtmq jeq jav beu. Aerkhawf nae saqdaq nae oe nar nawr maqjanr nya taqjanr. Tiqpov taef lawr. Nar sawq aqyuif deuq aer-eu laer, saqgir tar yaer ir sher laer aer teu, ngar maqir nya nya maqir laer aer nae, tov taef maqngeur beu. Aerkhawf ngar GPS caf mae khawf ir nya ma haer lawr nar, arcav aqcawq-anr khawf narhaq nae yeur ma laer lawr haer lawr. Garma aqyawf kanr yawqda ya nga yawjeq majeq ya ir nar lawr, yawjeq majeq aqyawf ya ir nar lawr, aqyawf khawf janrnya mae. Janrnya mae, aqyawf ya janr jeq lawr. Yawf kanr yawf jav mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ya mr aryamq keuvlar ngae tiqjawr, mr-euq aqkhawf ya, mr-eu aryaq lawr, mr-eu aryaq khoer ya ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqdui ha naeq-aer cawba mae laer lawr, toer bisiq nya mawf nya lawr. Yawjeq mirnae nga aernar, aqdui ha ya mr-eu khoer-aq Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui ha bimr laer maqnga lawr. Nuima ghawqshaq-aer ghae ngae aqjox-aer yajanr la jeq. Daqbir nuima ghawqshaq-aer shaq-aer ghae ngae aer-eu, ngaq-euq nuima-or, aqjeq ghae-eu shaqzanq naqsaef le jeq tov-aer naeq jeq-awr Daqbir yawqha yawqha aernaeq nya. Arlawq teu nar yawqha nuima bae maeq-eu tsov Sanqpaq Daqbir bae maeqmyaq ghawqmya pov mawrlar mae lawr. Jarlif geu nar lawr, aqyawf nuima naeq-aer dawq ngaeq cawq-eu, aqyawf nuima naeq-aer khaernaeq-eu, dawq ngaeq naeq-eu lawr, aqyawf lawr. Nar teumirnae ghawqmya pov lawr, ghawqmya pov ngar khawf tov-aer, Sanqpaq Daqbir nae boftaq-euq, Sanqpaq Daqbir nae jaceuq sanqbof teu lawr gui tiqjawr lawr, aqyawf nae ngaeqdov-eu, aqyawf nae bofdov teu ghawqmya pov ngaq nuima lafkhoer javluf-eu jeq pyeuf mir lawr. Nar teumirnae, Sanqpaq Daqbir khawf tov ghae nga laer, ngar khawf tov ghae lof nya laer tov ya gui mawr ngae tiqjawr nuima sharlar nya lawr, ngaq gharduq nar lawr, Sanqpaq Daqbir lawr. Sanqpaq Daqbir bae tiqjeq dzaq-anr paq-aer lef nar nymrcif hawr noeqdov nya siq nga jeq. Sanqpaq Daqbir teu Miqyaer naeq-aer cawqcawq taef maqngeur. Yawqhar yawqha naeq-aer cawqcawq nga laer, nymr yawshuif shuif laer noeqdov nya. Aqjeq nga aernar, Sanqpaq Daqbir ghawqmya pov yawqhar yawqha baenae aernaeq-eu ghawqmya gar jav. Yawjeq maqjeq haeq gar-awq aer nga lawr. Heu yaerbof pyeuf nga nae jaceuq sanqbof deuvma 42 deuv ya nga. 43, 60, jav ganq nga yawqhar yawqha ngaeqnaeq-eu ghawqmya pov jav teumirnae, yawqhar yawqha yasiq nya nga laer teumirnae aqyaer huiq jeq pyeuf nga lawr. Arcuiv yawma yawma deuq taef gui. Tiq arlawq. Tiq nar, aqjox yajanr la laer lawr. Nuima maqsar ghae nae aqjox yajanr la aernar tiq nar, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqdawq ni yawkhaer mr-awq arlawq. Mrpaq-aer ghae-eu jeq maqdawq ni yawkhaer mr-awq. Aqsur lof-aer, aqsur kawv-anr nae aqsur kawv dzeurlaf-euq kawv lawr. Yawmuiq laer siqnya khawf maqmr nar iqbax mae laer hmq lawr. Hmq bae khawf aqcuiv keuvle nga jeq mirnae nga aernar, maqdawq ni lawr. Yamr nga lawr. Khaqyaq mawr nar yabi dzae laer siqnya maqcan caev ni lawr. Teukhawr mar yabi dzae nga nae lawr. Aqjeq mirnae nga nar can caev lar nymr Miqyaer bar khoerkhof lef nar ya of khof lar-eu bae, Miqyaer-awr laer yabi dzae lar-eu beu. Teumirnae mrpaq-aer ghae-eu jeq nar, teu-aq mr maqnymr mr tsaq nga teu maqjawr muiq nga laer noeqlar nar yawkhawr mar mr-eu jeq lawr. Teu khawf yawqha yawqha ghaq bif jeq pyeuf ma lawr. Nar hawr nae yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Awqshoe hmq naeq-aer tafler nga lawr myavmyav. Aermawf geuf nar awqshoe arcuiv arcuiv dzawgeuf dzawgeuf arcuiv ngaeq-anr-euq mirnae teunav nar maqpar ngaeq-awq nga lawr. Yawqha nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr nga lawr. Awqshoe aerlof-aer yawqha-awr baenae hawteq-eu, yawq maqjanr nya nya, maqmr nya nya, maqmr sar maqsar nya nya laer noeq hmq hmq baenae yawqha nuinoeq dzoeqdzaq yamr nga laer tov-aer mawf geuf nga lawr. Ngar mae lawr yawqha, khoernar yawqha yawqha nuinoeq nar, Jarlif lafkhoer nar, tov-aer maqaer taq mir lawr. Nawr-aq maqjanr nya de laer tov-aer maqaer taq. Aerkhawf nawr, Miqyaer ghaq ghoe nar ngaq-euq ghoe nar nawr janrnya mae de laer hawmya jeq anr taq mirnae, aqdui ha nuinoeq khar noeq dovlar ngae tiqjawr, Miqyaer dawqkawq-aer hmq bae nae yabi paf-awr nae ya hageuf nga lawr. Hawr nae smr nar Miqyaer-anr noeqtmq-awq lawr. Smr nar khawf Miqyaer bae noeqtmq-awq lawr. Aqdui ha aer lof-aer, hawmya jeq aqdui ha maqmr nya, maqmr haw jeq nar maqmr nya nga laer lawr. Aerkhawf, aqdui ha mr ir-awq laer Miqyaer khawf bif lar ngae tiqjawr lawr. Aqdui ha Miqyaer bae ya noeqtmq nga nae, Miqyaer mr ir-awq laer khaer mirnae, ngar mr nya ni, ngar taef ya mr ni Miqyaer maqbyaerdzae laer tov-aer dzaq bae ya noeq nga nae yaer dawq-a lawr. Aerkhawf, ngar maqmr nya mirnae danqbae pov-aq, aqjox khawf ghaelar maqsiq lawr. Aerkhawf, teu pov-aq dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma, yawqpov yawq-aq teunav maqtser janrmq ma laer lawr. Tirdzaq lawr, hawmya tirdzaq bae tov-aer ya noeq nga nae yaer dawq-a lawr. Nar tiqjeq bae jav ma laq? Oe, nar yaerdawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer. Yaerdawq bae zifdan ni nyaeftaeq taq-awq lawr. Teu hmq nar khawf, aqdui ha lawr, yawjeq majeq aqdui ha Jarlif hawmya jeq yagaq haw nga nae lawr, yaer dawq lawr. Aqdui ha nuinoeq lafkhoer nuima lafkhoer yamawr haw yagui haw, yamawr haw lawr-eu Jarlif aqdui hawmya jav nga lawr. Aerkhawf, yawjeq majeq garkawv tiqkawv keuvlar ngae tiqjawr aqdui ha Jarlif khoerdeuq lawr dawqtawvluf tiqpov aqnav nar ngaer byov jir nya lawr, yaer dawq yawjeq majeq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq, ngar tiqpov paer nya laqkhaq caer-awq laer aer-awq teukawv lawr hae. Maqmuiq-eu laqkhaq maqcaer jeq oe ngae tiqjawr laqkhaq maqpar caer nya-eu beu yaer dawq. Nar teumirnae Jarlif nyaeftaeq taq-euq gar maqdur nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer dawqkawq bae zifdan ni nyaeftaeq taq nga lawr. Yawqghaq saq ghae lar ngae tiqjawr Miqyaer-aq aqdui ha bae nae taq, nuima nar-eu tsawrhaq nae jawr nae lawr, nuima nar-eu tsawrhaq nae jawr, ghawqshaq ghae-eu tsawrhaq bae bibuq ir ma laer aertaq Miqyaer-awr, Miqyaer tov aertaq lawr. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq teu mq nya nyaef zif taq nga. Aqdui ha ghawqshaq saq ghae lar ngae tiqjawr Miqyaer ngaq nae jawr nae, Miqyaer ngaq bae bibuq ir ma, ngaq lavsav ma laer aertaq laer lawr. Nar tov dzer dzaq bae Miqyaer dawq zif taq nga lawr, yaer dawq lawr. Nae nga, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqsur aer ngaq lof lawr, aqsur aer lof. Miqyaer lafkhoer aerlof aqdui ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anr ngae teu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya ngae, khoerngae hawr-eu aqsur aerlof laftav hmq nar beu yaerdawq zif taq-aer nga lawr. Hawr nae aqdui nar nymr pov nar beu Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq ya caer nga lawr. Nar-aq, huir laer yawqjawr nar uir maqngeur lawr, yawnyir dawq aer maqngeur nar noeqtmq-eu jeq ya jav nga lawr. Miqyaer lafkhoer noeqtmq-eu, Miqyaer bae nae jan-eu, Miqyaer janrnya mae, Miqyaer bae nae nuima taq coer gar aermawf deuq nga lawr. Laqkhaq caer-eu lawr, nuima lafkhoer bae laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer teu nar, aqsur aer lof-aer laer uir-eu maqngeur nga nae lawr. Kharngeur ghae tov-aer yamq uir-eu maqngeur nga nae lawr. Hawr nae iqbax sharpyaeq-eu jeq, iqbax sharpyaeq-eu jeq jir nae-eu, aer lawr, ghawqshaq-aer ghae nuima khoer, aqsur aer lof-aer ghawqmya pov iqbax maqpyaeq-eu mirnae, garkawv maqsawq-euq mirnae, yawqha ghawqshaq-aer ghae nya ha laer. Teumirnae iqbax sharpyaeq, iqbax ya pyaeq, tiq ghaq tir ghaq ya jacawq nga lawr. Teu khawf, iqbax maqpyaeq-eu teu nar yawkhav-aer shaq-eu tiqjeq nya lawr. Iqbax maqpyaeq-eu teu nar, ghawqmya pov heujeq mr caf ma laer noeq khawf, khoer hmq taef noeqkeuv lar mirnae lawr. Nar teumirnae khoer hmq nae gheu ka lar taef dur nya lawr. Iqbax maqpyaeq-eu teu lawr. Nar yawqha yawqha iqbax maqpyaeq nya-eu teu hmq ngar jae, yawdoer lavcoeq lar-eu duidui-eu tiqjeq mae lawr, nyiq dawq lawr. Hawr nae arsaq saq-aer jeq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr yawmuiq-aer ngaeqghae-awq jeq lawr. Nae awqsoeq aer-eu lof-aer, ghawqmya pov yawqha hawtiq lar jeq jav ganq nga lawr. Teumirnae yawqha yawqha khawf hawsar-awr nae heujeq nga lawr. Yawqha yawqha hawsar-awq lawr, mawrdo jawrsar dov lawr. Jawrsar maqdov lar ngae ghaq baq lar mir lawr, nar saq-ir lar mir lawr. Nar teumirnae yawqha mawrdo yawqha yaqshaq ni yawhawsar nga nae yawjeq maqjeq aqdui ha tiqghaq paq nar nar soe aer lof-aer lawr. Jawrsar maqdov gar yawkhav-ir guv nga lawr. Jawrsar maqdov gar lawr. Ghawqmya jawr siq-a lawr, yaerbof jawryaq khawf jawr mae-a lawr. Jawrsar maqdov gar yawkhav-ir guv-a lawr. Jawrsar maqdov gar nar ghawqshaq yawkhav-ir ghae tiqghaq jawr-a, mrngae baq lawr, ngoer-eu lawr. Ngoer-eu yawkhav ngoer-eu lawr, yawqguv-eu toer jawr-a. Nar teumirnae yawqha mawrdo khawf taqtsaq ni yawhawsar nga lawr. Ghawqshaq bi ghae larni-a lawr. Arsaq saq-aer jeq nar ngar yaerbof tiqdeuv nae hawjeq mawf mir-a nyir deuq. Yaerbof deuv nar ngar jawrlaf ngae jawrnan jawr tifnan ngae mir arjeq tiqkawv lof-aer sharnoeq haw maqlawr dirhaq-awr, heu-anr sharnoeq haw kar-euq laer kar mae nae. Hawr nae, hawr nae jeq, yaerbof heudeuq nar 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18 lafkhoer keuvni lawr, ghawqshaq-aer ghae-eu lawr, heu hmq nae ghawqghaq ler nya mae de. 16 lafkhoer nar aqmyanluf laqkhaq caer-awq jeq. laqkhaq caer-eu jeq aqdui ha ghawqshaq-aer ghae-eu jeq bae ghaqler nya mae de. Hawr nae yawjawr navluf guiqlanq shar-awq laer nga arlawr. Aermawf geuf nar bae, nuima ghawqshaq-aer ghaelar-euq mir-a, aqjeq khoer heu mir-a laer aer ngae tiqjawr Miqyaer bae guiqlanq shar ngae, aermawf geuf nar uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-anr nuijan-anr, Miqyaer lafkhoer jawr-eu laer lawr teu baenae aer geuf nga lawr. Hawr nae yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq arlawr. Ghawqmya pov Miqyaer guiqlanq maqjaceuq mirnae ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Ngar jawrnan jeur-eu tiqnan ngae mir aer ma lawr. Yawqha turlar sawq nar-euq ngaq-euq yufyar bubanq-anr deuq guiqlanq huiqma laer maqsiq-aer, guiqlanq huiqma Miqyaer de laer Miqyaer guiqlanq jaceuq. Dzaqdzaq dawqdawr gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq. Nawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq laer teu smr jeq luf-aer ma. Janr nar, teu smr jeq luf janr nar de, Miqyaer Yeqsur Kali lafkhoer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer tov lof-aer aernaeq laf mae. Teumirnae nuima ghawqshaq-aer ghae jeq-aq, heugar nae awqni tafler mae lawr. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awr, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq nar, heu smr jeq janr nar, arlawr, aqdui ha nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-anr mirnae ghaqler nya mae, aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Nymrcif nar, jir mae, nymrcif heugar deuq nae jir mae de. Guiqlanq sharcaw jeq jav maqsiq arlawr. Jav nga lor. Maqjav nar haeq ma nga Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de arlawr. Maqjav mirnae maqjav jeq nga arlawr. Nawnyaf-eu, arlawr, yawmuiq mir-a de, Miqyaer bosav luf-eu jeq arlawr, guiqlanq huiqma de. Arlawr, guiqlanq huiqma arlawr. Ok, tiqpov paq-aer maqsiq, nirsaw Miqyaer aer ma nga. Nirsaw, iqbax sharpyeuf ma, yawnyir dawr laer kar nae teumyav jav mirnae nya. Nirsaw nar saflar kurnoeq yawbui ngan fur fu laer nga uqcif paw. Hawr nae, bartirsaq mr nar naqli oeq laf-anr baenae de arlawr, nan-eu jeq dawqyen paw laer aer nga lawr. Nar, teumirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawr dawqpae jawr nar khawf lar nya taef-a arlawr. Aerkhawf ni yawqha saqsawr saqsawr lar lawq, aqyuif aqnyir deuq ardzer siq-anr nar bu maqya lar nga lawr arlawr. Nar, oe-awr nae yawqduq yar khawf jav ma de arlawr. Yawqduq yawjav ma jeq, oermawf nya nar yawqduq yar maqjav nya nar teugar le-mq taq ma arlawr. Nar le-mq taq ma nar, aqdir mar maqoe nya laer aernar khawf ไลฟ์สด jav ma de arlawr. ไลฟ์สด jav ma arlawr. Ngar gar team media deuq laer ma arlawr. Nar teumirnae, aqdir mar maqoe nya nar aerkhawf dawq gha arlawr. ไลฟ์สด pawnae lawr, ไลฟ์สด pawnae haw dawq gha arlawr. ไลฟ์สด jav mae arlawr. Teumirnae, hae, gar keuvlar laer ghae jeq mirnae guiqlanq sharcaw nga lawr. Maqaer le-aq muiq nga. Yawqha luf Miqyaer guiqlanq keuvluf mirnae jeq nga arlawr. Aerkhawf ni aqdir nya teu nyiq hmq gharduq sharcaw nga lawr, ni sawq gharduq nymq paq dzer ni aqjeq mirnae aernar, yawduq baw naef saqdaq khawf ni gar mr bawr nar teumirnae maqpar bawr nga arlawr. Yawqha navluf myav ghaq hawdoer doer doer jawr nga arlawr. Ok, maqngeur nar naef saqdaq-awq ni aqyawf jir-euq naef saqdaq teu lawr yawr bym ma laer tov aer nga. Yawr bym ma, yawr bym ma, yawr bym ma, aqyuif aqnyir deuq tar laer aqdir ha maeqnui kov tae tiq tae taer-awq ni gar mr laejae-awq lawr, yawr bym gar nae-aq maqyuf maqyuf khavni bym laer laejae laer aqdir ha maer lavtsoeq gharduq. Tiqdzaq nar yawr bym nae ya dzawgeuf nga lawr, yawr bym lawr ya dzawgeuf nga. Yawr bym jeq bae ya dzawgeuf lawr, aerkhawf ni lavtsoeq jeq maqngeur lawr. Aqdir ha jir-euq le maeqhu pale dav nyani gharduq yawr bym khoer ya-anr nga lawr. Teumirnae heu gharduq guiqlanq sharcaw ma. Aqdaq bae nyiq kawv tiqkawv nar พิธีจบ arlawr. Aqjox sharnmr. Aqdaq bae khawf ngar tov mae, ngar aqdaq bae kawv shar ma. Nawr พิธีจบ gharduq lawr, พิธีจบ gharduq nae tiqpov sar saq aqdui tov mae de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ni bi sharcaw mawf mya de arlawr. Tiqkawv lof-aer nganyaf sar-eu yawkaq lof khoer khawf ni sharloef-awq lawr. Nawr jir ni sharcaw naeqlaf aqyuif aqnyir deuq arlawr. Maqawq ya. Teu tiq hmq janrdov laer aer-eu bala nyiq siq smr siq, nyiq siq smr siq taef bar ngeur. Urbar ngae nae, mirnae khof jir nar bo ya laeqhmq nga lawr, tiq ghae tiq ghae, teulof lof tir tir laeqhmq laf-eu mirnae. Tov aer mirnae tiqjeq noeq dov-ar nya lawr. Aqdui ha guiqlanq sar lawr, nymr nar sarkhaq nar sawrcaer-eu teu baqda mirnae, tov aer tiq tiqgar jawr nae guiqlanq sar nga nar baoq anr de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq sar-eu lawr teu mirnae, aqyuif aqnyir deuq tov aer haw haw jawr nae tiqkawv laer guiqlanq sar teu gardanr maqsiq nya laer maqbi noeq mawf nya de arlawr. Aqjeq mirnae nga nar sarkhaq par-eu teu-aq, Miqyaer sarkhaq teu, sarkhaq par-eu aer teu-aq, เทคโนโลยี par-eu teu-aq, teu paw yur nae khawf yawmuiq jeq bidov lar mae lawr. Nar teumirnae ngar video hmq ya hmq mawr haw-iq arlawr. Aqgeujeq video nga aernar, โทรศัพท์ pawnae naef taedov maqngeur nar nargawr lavsav-eu lawr. Teu garkawv bae ghawqmya pov mawr haw-iq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, garmanr kaq-eu garkawv jawr laer lawr nar saqlaq khoerghaq nar, yawdoer nya nga, laqgaq pawnae lawr. Tov-aer Sanqpaq Yeqsur baoq nae doer tae tae lawr. Doer tae tae naef taedov taedov guiqlanq sharnaeq nargawr lavsav naeq tov-aer nga. Teumirnae naqgaq teu เทคโนโลยี teu jav baqda mirnae ghawqmya pov Miqyaer baoq khawf parmawr maqjav nar nga siq arlawr. Teumirnae nymr-anr dui ha kharbo jawrjawr teu khawf guiqlanq sharcaw nae taef arlawr. Nymr tiqkawv laer Aryamq nymq taf nae guiqlanq shar ma lawr, ngar guiqlanq shar nae nymr, aqyuif deuq guiqlanq shar, saq bi shar saq ma lawr. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr bae jaceuq ma. Miqyaer-awr haeq nuisawq cif gharduq khawf Miqyaer-awr ngaq ha noeqkeuv mir-a. Miqyaer-awr haeq nuisawq uqcif taef maqngeur, bartirsaq mr-eu aryamq ngae khawf Miqyaer-awr haeq noeqkeuv nya. Aqjeq mirnae nga aernar, nawq-anr bae can te ma laer noeqcaev lar ngae tiqjawr Miqyaer-awr nae saqdaq khawf lavcoeq luf mirnae, Aqda Miqyaer-awr haeq nawr cawba naeqlaf siq lawr. Ngaq ha nae saqdaq aqgeu dzerdzaq nae oe la laer hawmawr nae laeqhmq nyani khawf Miqyaer-awr nawr-anr dawq ngaeq naeqlaf siq. Teunav taef maqngeur, nawr guirjuq aqyuif ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr nae saqdaq bae ghaqler dzeur-eu ghaq khawf pyeuf-eu mirnae, ngaq ha nawr can te ngae tiqjawr Miqyaer-awr aqyawf ngaq ha bae maq lavcoeq lar nya. Nar teumirnae Miqyaer-awr haeq ฟื้นฟู aryamq lafkhoer khawf nawr nuima laeqhmq naeqlaf siq lawr. Dawqcar sheuqghae-eu ghaq gharduq maqaer, เครื่องดนตรี muiq-eu ghaq gharduq maqaer, narhawr-eu tiqkawv lof-aer ya uiqlar nae, tiqkawv lof-aer nawqcar ya jaceuq lar-eu gharduq khawf maqaer, Miqyaer-awr nawr nuima laeqhmq naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha ghaqnaq zani, aqyawf ha nuisar yani, aqyawf ha nawq nae oe-euq cawqcawq taf-eu jeq yawshuif shuif-aer za-awr nae, yawshuif shuif-aer tafler-eu jeq nawq nae panmaeq jeq khoer za-awr nae, daefzir-anr bae jmq mir nya gar hawr-eu nawq-eu mirkhanq huiqler manrler nyani jmq mir nya keuvni Miqyaer-awr nawr maeqnaeq laer siq lawr. Aqyawf ghaq aqyawf kharya oe-eu yawqghaq navluf-eu nuima nawr nymrcif nae laeqhmq naeqlaf siq lawr Miqyaer-awr. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr guiqlanq ma. Ngaq ha gar keuvlar laer ghae-eu jawrjir yawbui, Miqyaer haeq nawq yaerbof jawrjir-eu, Miqyaer haeq heumya ghaq taef lawr hawr khawfni Miqyaer haeq ngaq ha lar cawcaer ma. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha heugar keuvlar-eu yawbui heubui lafkhoer baenae ghawqmya jeq laeqhmq-eu ghawqmya jeq janrluf mya nymr keuvni, Miqyaer haeq ngaq ha heumya nan laeqhmq luf-eu gar khawfni nawr ghaq parlanq naeqlaf siq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha ghaq ya ymq-awr ngaq ha yamr yashar-eu jeq lafkhoer yasiq tsawrganr ya ymq mya. Nawq nae oe yasiq tsawrganr khawfni parbi naeqlaf-awr nae, ngaq ha yamr luf-eu ghaq khawfni nawr parbi lanq naeqlaf siq lawr. Hawr nae Aqda Miqyaer haeq ngaq ha keuvlar-eu ngae nan khawfni nawq lafkhoer par naeq ma. Yawjeq navluf lafkhoer ngaq ha mr jeq-anr baenae lavtsoeq lar-eu jeq-anr baenae, Miqyaer nawr ngaq ha maeqter ir-awr nawr ngaq ha-euq guirdzoeq aqda pyeuf-awr nae nawr deuvpir naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha maeqshi paw yale tsaf ghae yamr daqle yawjeq navluf lafkhoer nawq yawshaef khanqsaer taer pyeuf nyani khawf nawr jawrnae par sheuq naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Hawr nae Miqyaer haeq heugar heugar ngae nan ya oe laer ghae-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nan khoertav khawfni, Miqyaer haeq irlar-eu garma can gar khawf Miqyaer nawr jawrnae par sheuq ghae naeqlaf-awr, Miqyaer haeq yawqghaq navluf nawq-anr baenae noeqtmq-awr Miqyaer ngaq ha ymq paq-aer tiqkawv lof larkhaq cawcaer nyani khawf Miqyaer nawr jawrnae par sheuq naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer ngaq ha naeq-aer tiqkawv lof jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni, Miqyaer nawr guiqlanq bi kawv-awr nymrcif yajawr geuf-eu nymrcif yajawr ya-eu jeq khoertav Miqyaer ngaq ha ymq ir nya garkeuv Miqyaer nawr jawrnae par sheuq naeq siq lawr. Hawr nae nymrcif iqnan aryamq lafkhoer yamr doer-eu yawjeq navluf nymrcif ghaqnaq yanav ngae tiqjawr, Miqyaer haq meuq guf gar jawqtawvluf yurdzae jir-awr nae bi yufkhav ngae tiqjawr, ngaq ha ghaq parlanq naeqlaf siq lawr. Nuisawq nan arnan lafkhoer ngaq ha tiqnan paqtur dovlar-awr nae ngaq ha yamr jeq ymq paq mrnya ni khawf nawr ghaq parlanq naeq siq, nawr dawq par ngaeq naeqlaf-awr nawr guiqlanq parbi naeqlaf lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Guiqlanq huiqma de arlawr nymrcif ngaq yaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf nymr keuvni 40 ghaq byaeni jawr nga siq arlawr. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawr laqkhaq caer mae de arlawr nawq ha. Arlawr guiqlanq huiqma de arlawr nawq ha lawr ngaq ha naeq-aer tov-aer cawqcawq taf naeqlaf arlawr tov-aer dawq naeqlaf tov-aer aryamq ymq taf arlawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr nawq ha tov-aer jawr baqda mirnae ngaq ha khawf ghaq tiqtiv ya lar nya arlawr aqjeq mirnae nga aernar, nawq ha tiqghaq maqhaw law nar lawr yawjeq maqjeq tiqghaq maqhaw nar lawr, haeqlawr ngaq ha aqsur gharduq mr-eu arlawr. Aqdui mirnae nawq ha tov-aer jawr nae haw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawr Miqyaer dawqkawq taef tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq mirnae lawr. Nar nuisawq uqsawq paw khawf jav de. Uqsawq paw nar, caw jaceuq nga lawr. Gaq page haw nae lar maqnga arlawr. Aerkhawf yawqgar yawq lar ir-a. Aerkhawf haw-anr bae cae lef ma de arlawr. Teugar teu page bae cae lef ma. Caw jaceuq ya-awr lawr uqsawq paw nar uqcif paw khawf ไลฟ์สด lawr. Saflar khurnoeq yawbui ไลฟ์สด jav arlawr. Teu mirnae yawqha navluf haw nae dawq taef laer jan ma de arlawr. Ngar teumirnae teumya jeq anaeq taq ma de arlawr nymr deuq arlawr. Gaq nymrcif nar gar nae ghawq ir kar-eu dawqcar narhaq-awr nae ghawq ir ma arlawr. Yawqha navluf Miqyaer bosav de. Miqyaer bosav de arlawr. Uqcif yawmuiq. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Mawrdo nawq-anr damqnaeq ma. Ngaq mawrdo nawq-anr damqnaeq ma.